Ég vil. Tilbúin? Já. Skip samþykkt. Hver þar? Já. Ég vil. Skipan, hver þar? Já. Skipan, hver þar? Já. Já. Skipan, hver Já. þar? Já. Skipan, hver þar? Já. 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 Ég vil. Já. Skipan, hver þar? Tilbúin? Já. Já. Satt. Já. Tilbúin? Já. Já. Til orðustar. Já. Til orðustar. Hver þar? Tilbúin til Hver orðstöðslag. þar? Já. Skipan, Já, samþykkt. Tilbúin. Til Til aðra. orðustar. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Hver þar? Já. Skipan, til orðustar. Já. Sækið fram. Sækið Flip will automatically add the same audio for done. Now, when you Tilbúin. categories top Tilbúin. Til orðstöðslag. in YouTube playlists that of course maximize your content even more. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skipan. Tilbúin, samþykkt. Kjósamaður. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Playlists that of course Tilbúin? Ég vil. Satt. Veiðimaður. Tilbúin? Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Skipan? Já. Tilbúin? Tilbúin, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver þar? Veiðimaður. Tilbúin? Ég vil. Já. Hver þar? Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Grjótsveinn. Tilbúin. Já. Grjótsveinn. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin? Tilbúin? Já. Já. Sækið fram. Já. Skipan? Samþykkt. Grjótsveit. Hver það? Já. Tilbúin? Já. Grjótsveit. Skipan. Tilbúin. Já. Hver þar? Hver þar? Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin? Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin? Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt? Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Satt. Já. Satt. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Skipan. Skipan. Tilbúin? Samþykkt? Ég vil. Grjótsveit. Skipan. Skipan. Já. Samþykkt? Já. Ég vil. Samþykkt. Hver Satt. það? Ég vil. Satt. Hver þar? Samþykkt. Hver þar? Já. Samþykkt?
Timbursveit. Satt. Ég vil. Skipan. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Já, Timbursveit. Hver er það? Satt. Timbursveit. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Atrás, já, atrás. Skipan. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Hver er þar? Hver er þar? Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Já, til orustuslag. Skipan. Til orustuslag. Tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Grjótsveit. Tilbúin. Já. Atrás. Já. Já. Hver er það? Ég vil. Something. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Já. Skipan. Ég vil. Hver er það? Já. Skipan. Timbursveit. Tilbúin. Tilbú. Já. Tilbú. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Já. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Já. Timbursveit. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Já. Hver er það? Ég vil. Til orustuslag. Já. Skipan. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Satt. Já. Fætið fram. Já. Skipan. Satt. Grjótsveit. Fætið fram. Já. Fætið fram. Fætið. Já. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Hver er þar? Satt. Ég vil. Skipan. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já.
Satt. Tilbúinn. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Já, já, já. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, já. Já, samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já, já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já, já. Já, skipan. Sækið fram. Skipan. Skipan? Já, já, samþykkt. Skipan. Skipan. Fram. Já, rás. Tilbúinn. Ég vil. Rás. Já, já, rás. Tilbúin. Já, já, samþykkt. Já, ég vil. Já, ég vil. Já, já. Hver er það? Ég vil. Skipan. Skipan. Já, ég vil. Já. Tilbúinn. Sækið fram. Skipan. Rás. Rás. Tilbúinn. Til orrustuslag. Ég vil. Tilbúinn. Sækið fram. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Já, ég vil. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Skipan. Satt. Já. Já, samþykkt. Tilbúinn. Skipan. Til orrustuslag. Samþykkt. Já, ég vil. Já, já, samþykkt. Veiðmaður. Skipan. Hver er það samþykkt? Timbursveit. Samþykkt. Já, rás. Tilbúinn. Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Rás til orrustuslag. Já. Veiðmaður. Já. Já, sækið fram. Tilbúinn. Sækið fram. Já. Skipan. Grjótsveit. Já. Skipan. Rás. Skipan. Sækið fram. Já. Skipan. Sækið fram. Tilbúinn. Já, samþykkt. Rás. Skipan. Já, sækið orrustuslag. Skipan. Skipan. Já, fram. Skipan. Orrustuslag. Orrustuslag. Já. Skipan. Orrustuslag. Já, samþykkt. Tilbúinn. Orrustuslag. Já. Hver er það? Timbursveit. Grjótsveit. Skipan. Skipan. Timbursveit. Skipan. Skipan. Rás. Tilbúinn. Timbursveit. Já. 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 Til orrustuslag.
Já, skipan. Já, tilbúin. Timbursveit. Skipan. Til orðlislag. Skipan. Tilbúin. Timbursveit. Já, tilbúin. Já, samþykkt. Já, tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Hver þar? Timbursveit. Skip tilbúin. Samþykkt. Já, tilbúin. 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 Já. Skipan. Hver þar? Tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Aðrás. Já, aðrás. Hver þar? Timbursveit. Hver þar? Skipan. Já. Samþykkt. Já, til orustuslag. Til orustuslag. Fram. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Tilbúin. Satt. Hver þar? Já. Já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Sækið fram. Hver þar? Já. Tilbúin. Tilbúin. Til orustuslag. Sækið fram. Samþykkt. Hver þar? Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, til orustuslag. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Timbursveit. Ég vil. Skipan. Hver þar? Tilbúin. Sækið fram. Hver þar? Já, samþykkt. Timbursveit. Tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Til orustuslag. Fram. Hver þar? Hver þar? Hver þar? Já, ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Hver þar? Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Satt. Til orustuslag. Satt. Já. Skipan. Já. Atrás. Til orustuslag. Já. Sækið fram. Skipan. Samt til orustuslag. Til atrás. Hver þar? Til orustuslag. Til atrás. Aqui que eu falei no TT aqui, ó. Tilbúin. Já. Samþykkt. Satt. Já, satt. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Satt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Til orustuslag.
Hver þar? Satt. Ég vil. Satt. Hver þar? Já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Skipan. Til orrustuslag. Já. Atrás. Tilbúið. Já. Já. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Tilbúið. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Já. Tilbúið. Já. Skipan. Hver þar? Ég vil. Ég vil. Skipan. Já. Skip tilbúin. Satt. Já. Til orrustuslag. Hver þar? Ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Vou esconder aqui as unidades míticas. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Hver þar? Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver þar? Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Atrás. Já. Satt. Vou ficar aqui de butuca, mano. Ele pode Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. tentar um rock drop aqui, né? Ég vil. Atrás. Skipan. Lá vem o Marcos descendo a ladeira. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Atrás. Til orrustuslag. Skipan. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Orrustuslag. Já. Atrás. Hver þar? Skipan. Já. Vai ser, Leco, vai ser. Já, atrás. Já, samþykkt. Já. Ég vil atrás. Já, atrás. Til orrustuslag. Tilbúið. Satt. Já. Til orrustuslag. Tilbúið.
Hver er þar? Já. Hver er þar? Já. Til orustu slag. Tilbúinn. Já. Já. Atrás. Hver er þar? Atrás. Til orustu slag. Já. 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 Til orustu slag. Já. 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 Hver er þar? Til orustu slag. Já. Atrás. Hver er þar? Atrás. Skipan til orustu slag. Skipan til orustu slag. Já, til orustu slag. Já. Já, til orustu slag. Já, til orustu slag. Hver er það? Til orustu slag. Vai ser, caralho, porra. Tilbúið. Já, já. Já foi, papai. Satt. Pode renunciar, caneca. Pode renunciar que caneca é nossa. GG, papito. É nosso, porra. Tô falando. Nossa, tô gritando aqui já. É nóis, Lequito. A primeira é nossa. Agora a gente tem mais 2 jogos aí pra... Vamos ver se o Thunderzera vai. Não vai. Sucesso. Essa aqui tá morfiosa. Olha lá. Tilbúinn? Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúinn? Mano, o cavalinho amarelinho lá, larga a mão, mano. Samþykkt.
Tilbúin, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Veiðimaður. Tilbúin. Já, já. Sækið fram á. Skipan, já, Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Satt. Skipan, Skipan, tilbúin. Ég vil. Samþykkt, samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt, samþykkt. Ég vil. Já. Timbursveit, veiðimaður. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin. Skipan. Já, ég vil. Aðrás. Já, ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Já, ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Skipan, já. Hver er það? Tilbúin, já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan, samþykkt. Hver er það? Veiðimaður, veiðimaður. Já, samþykkt. Tilbúin, já. Samþykkt, já. Ég vil. Skipan. Rás, já, sækið fram, rás. Sækið fram. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Sækið fram. Skipan tilbúin. Skipan. Orðstöðslag. Tilbúin, já. Til orðstöðslag. Skipan. Sækið fram. Já, ég vil. Hver er þar? Já. Skipan. Rás. Já, samþykkt. Já. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Sækið fram. Samþykkt. Já. Til orðstöðslag. Sækið fram. Tilbúin. Sækið fram. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Til orðstöðslag. Skipan. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Aðrás. Tilbúin. Sækið fram. Hver er það? Samþykkt. Já. Skipan. Til orðstöðslag. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Til orðstöðslag. Tilbúin. Já. Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er það? Til orðstöðslag. Aðrás. Ég vil. Já, ég vil. Hver er það? Hver er það? Já. Til orðstöðslag. Hver er það? Til orðstöðslag. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Já, Tilbúin. sækið Til orðstöðslag. Hver er það?
Já. Já, sækið skip orrustuslag. Já, rás. Skip frá orrustuslag. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Hver er það? Skipan. Rósir. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Hver er tilbúið samþykkt? Hver er samþykkt? Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já, já, já. Ég vil. Hver er það? Já. Skip. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Sækið fram. Já, samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Skip. Já. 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 Samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. Skipan. Skipan. Að rás. Skip. Að rás. Tilbúin. Til orrustuslag. Að rás. Skipan. Já. Skip. Að rás. Til orrustuslag. Já, til orrustuslag. Til orrustuslag. Tilbúin. Já, til orrustuslag. Já, já. Tilbúin. Til orrustuslag. Skip. Til orrustuslag. Hver er það? Ég vil. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Sækið fram. Já, samþykkt. Skip. Samþykkt. Sækið fram. Já, sækið fram. Hver er það? Já. Skip. Já, samþykkt. Skip. Já, já. Skip. Já. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Já, já. Til orrustuslag. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Sækið fram. Já, tilbúin. Ég vil. Sækið fram. Já, sækið. Já, tilbúin. Já, já. Ég vil. Já. Skip. Sækið fram. Orrustuslag. Skip. Skip. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Skip. Já. Skip. Já. Tilbúin. Já. Ég sækið fram orrustuslag. Já. Já. Til orrustuslag. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Fram til orrustuslag. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Grjótsveig. Veiðin skip. Samþykkt. Tilbúin. Já. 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 Skip. Skip. Sækið fram. Tilbúin. Sækið
Hver er þar? Ô, Mário, você viu o tanto de aldeão que eu matei dele, né, velho? Hver er þar? Já, samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúið. Samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Já. Skipan. Hver er það? Samþykkt, já. Skipan. Ég vil. Skipan. Skipan. Tilbúin, já. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Já, satt. Veiðimaður. Samþykkt. Já, já. Skip tilbúin. Orðstu slag. Tilbúin, já. Skipan. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúið. Atrás. Tilbúin. Sækið fram. Já. Já. Sækið fram. Já. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúið. Samþykkt. Já, ég vil. Hver er það? Orrustu slag. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já, já. Hver er það? Veiðimaður. Hver er þar? Já. Skipan. Skipan. Já. Skipan. Já. Ég vil. Já. Skipan. Hver er þar? Já, já. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Hver er þar? Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Timbursveinn. Rótsveinn. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er það? Veiðimaður. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Hver er þar? Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Skipan. Hver er það? Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil.
Ég vil timbursveit, já. Já, já, já. Já. Tilbúin. Skipa samþykkt. Que essa porra faz, velho? Skip. Já. Skip til orrustuslag. Já. Til, já. Ég til orrustuslag. Skip samþykkt. Fyrir kaffi. Já. Samþykkt. Satt. Skip. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin, já. Samþykkt, tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Sækið áfram. Skipan. Já. Já. Aðra orrustuslag. Samþykkt, já. Já. Til orrustuslag. Skipan. Fram. Já. Skipan. Tilbúin. Sækið fram. Ég vil skipa samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Fyrir það. Tilbúin. Já. Já. Til orrustuslag. Fyrir samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Sækið Já. fram. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Sækið fram. Tilbúin. Satt, já. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Ah, mano! Toma na tarraqueta, Kitana, sem vergonha! Toma, sua sem vergonha! Fica ganhando de nós aí sempre aí. GG, mano. Aí, Lequito, quem falou que nós não ia ganhar na saideira? Porra, mano. Passamos o trator, furacão, a carretona na Kitana, velho. Cê é louco, parceiro. Quer assistir o meu baile aí, né, mano? Quitaninha, porra, é nossa. Tilbúin. Skipan. Quitaninha ficou presinha. Tilbúin. Nem o Zilbalder, hein, mano? Esse cavalão aí. É, mano, ir pra cima com tudo no chinês, né, velho? Eu acho que é isso, né, Léo? Não deixar o cara leve, não, mano. Acho que achamos um caminho aí interessante, né, velho? Opa, rapidão. Ah, mas é isso aí, cara. Ô, Leco, obrigado aí pela presença aí até o final aí. Obrigado, Daniel Silveira. Obrigado, Augusto Felipe Hartmann, Ralf Costa de Matos, Lourenço Gonçalves, Kevin AOM, quem não for inscrito no canal do Kevin, maior canal brasileiro aí de Age of Mythology, se inscreve lá, padrinho nosso.
Darnei, mano. Ô, Darnei, obrigado aí pela presença, irmão. Pela companhia aí na Twitch. Valeu mesmo. Pela companhia aí na Twitch. Valeu mesmo. Obrigado aí quem passou por aqui um pouco. Deixa eu ver se alguém passou. Espectadores. Oela, AK, Alice Sidra, Anoterville. Pô, veio bastante gente. Luxer, Isabel, Katana, Laura Lig, Sanular. Te mandar feitiço que eu não sei mandar feitiço, irmão. Mas obrigado aí pela presença. Tudo de bom pra vocês aí. E é isso aí, né, rapaziada? É hora de... Eu vou postar no YouTube aí. E é isso, mano. Zeus. Nosso pior inimigo, hein? Não vou falar muito não, vou mais playar aqui pra tentar entregar um game legal aos senhores aí. A gente sempre faz live aqui no canal, quem puder se inscrever e gosta do jogo, se inscreva aí no nosso canalzinho aí, pra dar aquela moralzinha pra gente. Fechou? Aí tá fazendo um pouco ela, né? E eu vou botar elas pertinho o carro de boi ficar bem posicionado, mas deu certo. Aí esse aqui vai mais longe. Aí na hora que ele der o tiro, a gazela anda. Ela já andou. Aí fica mais fácil para eles colocar, que eles coletar aqui perto do carro de boi. Esse jogo aqui é o Age of Mythology raiz. A gente joga ele online através do Fuble, né? Não tem mais a ISO como tinha antes da Microsoft. Então a única forma da gente jogar hoje raiz é no Fuble, numa plataforma que chama Game Ranger. Agora eu vou parar de falar aí e tentar ganhar o jogo, né? Se não der também, vai pro ar. O mapa não é melhor para Zeus do que pra nós, porque o cara consegue murar, né? A gente vai explorando o mapa aí com o site pra ver a estratégia que a gente vai impor no jogo aí pra tentar fazer a melhor estratégia possível, né? Esqueci de girar, viu? Eu tava fazendo manual aqui. Vai ter um templo aqui protegendo a mina de ouro. Um pouquinho mais avançado, não sei se é o correto, mas é o que temos pra hoje. Quem me ensinou muita coisa de jogar de nórdico aí foi o Mestre Sparks BR, né, velho?
conhecidíssimo aí nos auges do Age of Mythology, né? Ele passou muitas dicas. E é um cara super humilde, sangue bom aí. E hoje em dia quem eu sou fã da nova geração aí de nórdico aí, além de ser fã do mestre, mas sou muito fã do Sup, Usk Sup, né? Pro player aí, joga muito bem. Já? Something. Veiðimaður. Atenção, Hollywood informa. Fix aí calendaria aí, pessoal. Tô chegando aí na cadeira. Anunciar aí o novo transfer pelo Softs, né? Grande ganso aí, o novo produto que a gente tá vendendo. É isso aí, né? Salve, salve, rapaziada, depois de muitos anúncios aí, né, muita espera aí da comunidade Age of Mythology do mundo todo aí, chegamos, né, desculpem pela demora aí, pessoal, mas a gente segue um protocolo aqui em casa, tem que esperar todos dormirem, já tá entrando em campo, e no camarim, produção e tudo mais, né, e tamo aí, né, a nova patrocinadora do canal aqui, a Pillow Soft, né? Você pode adquirir um aí, ó. Penas de ganso. Sensação do momento, ó. Se você quiser aí, o link tá na descrição aí, pessoal. É só falar com os moderadores na live, certo? E deixa aí o contato do Mestre Spets aí, BR, que tá sempre aí à disposição do canal aí. E vamos que vamos aí, né, mano? Vamos que vamos começar aqui, né? Desejando primeiramente uma boa noite a todos. Brincadeiras à parte, a galera do Zap. E vamos que vamos. Vamos abrir aqui o Meta Raiz, né? Que é o Vubler. E vamos abrir o Extended Edition também, né? Temos que investir mais na produção do figurino nosso também aí, né? Se tiver empresas aí interessadas, né, a ajudar, não atrapalhar. Estamos sempre abertos às críticas construtivas, né? Se for pra ajudar, né? Agora se for pra criticar e atrapalhar, velho, é pra puta aqui. Não pode falar aqueles palavrões aí, né? Apesar da live nossa ser pra maior de 18 anos. É isso aí, né? Vamos que vamos. Vamos quebrar tudo aí, mano. Torcer pra que não apareça aqui, né? Aqueles caras que vêm pra esmorfar a gente aí, né? Atrapalhar o conteúdo, né? Conteúdo mais visto aí do momento aí.
cada 3 segundos de live, né? A gente tem que pôr um anúncio, né? Não, pessoal, esse negócio do anúncio aí não é eu não, mano. Depois lá, apareceu pra mim lá. Quer ganhar mais dinheiro? Coloque mais anúncio. Puxei a barrinha pro lado lá, né? Infelizmente a galera não tá comparecendo no sub, não tá chamando no subscription. Aí nós tá dependendo dos anúncios, mano. Perdão aí, galera. Mas a forma de se acabar com os anúncios no Twitch é você assinar o nosso canal ali, né, velho? Vocês que estão usando a Amazon Prime, né? Pode assinar de graça, só chegar aí e soltar o Prime no canal aí. A gente também tem a lojinha na Amazon, né? E vamos que vamos, tem o link de afiliado para os senhores comprarem a nossa garrafa de café Sanremo na Amazon Store. E vamos crescendo, evoluindo aí no conteúdo. Pra cima. Vazou, né, mestre? Vazou, né? Vazou os contratos aí gigantescos aí de onde vem a fortuna, né, mano? Agora sim, né? Agora tá todo mundo ciente aí, né? Tá difícil a vida aqui, né? Os pais do cara do clã lá, tudo assinante Gold da Amazon, não sei do que, né? Os caras vão lá na live do Gaules lá pra dar o sub pro Gaules em vez de dar o sub pra nós, né? Aí é foda, né, velho? Aí é foda, né, mano? Faz um ano aí que eu tô marcando o Gaules aí. Mas pra ver se veio o PC Gamer, mestre. Não chega. Não chega aquele gank de final de ano. Só aparece aqui esses trastes aqui, ó. Smurf, certeza. É esses Smurf aí, o tal do Steam, né, mano? Esse aqui eu acho que não é, não. Esse aqui é zoeira, né, mano? Só pra não perder o bom jogo aí e trocar ideia, né, pai? Vamos que vamos. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. E esse aqui, mestre, vai pra nós, hein, mano? Vai pra nós, hein? Aqui pântano de Thor aqui. Qual que é a cal? Passa aí, mestre. Cê é louco. Sem hipocrisia, né, mestre? Sem... Hver þar? Sem querer agradar ninguém, não, boy. Não é não? Ficar falando Tilbúin? essas palavras bonitinhas. Não pode falar palavrão. Não pode isso, não pode aquilo. A única coisa que eu sei que eu não posso fazer é tipo assim, mano. Se eu gosto de um som da hora, infelizmente eu não posso curtir o artista que eu gosto, tá ligado? Eu tenho que escutar as músicas sem direitos autorais aí, Hver þar? Ég vil. porque depois dá uns negócios que é maluco, velho. Tipo assim, no YouTube é melhor pra assistir nós, mestre. No YouTube não tem tanto anúncio não, porque é padrão dos caras lá mesmo, né? Aí eles que tomam conta das paradas, tá ligado? É mais de boa, mas na Twitch é foda, mano. Tilbúin? Twitch come tudo os dólares na hora de você fazer o saque, velho. Twitch é embaçado, mano. Aí,
Só vai, tipo, meio ilusório até, tá ligado? Tilbuin. Samþykkt. Já. O cara que te assiste, fala, pô, o cara tá passando luz pra caralho, tá ganhando uma grana, tá bosta. Tilbuin. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Vou diminuir essa porra aí, velho. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Samþykkt. Tem que se posicionar, né, mestre? Tem que dar as opiniões aqui, ó. Já. Agora passa calma, mano. O cara tá de Loki. Não usou o olho ainda, hein? Pra cima. Pra cima, confia. Confia na Cavalier Raid. Daqui a pouquinho nós começamos a praticar o inglês também aí, pessoal. Vai dar aquela evoluída também, né? Tilbúin. Se divertir fazendo live. Aumentar o conhecimento do inglês. Já, ég vil. E na gringa tá ligado, né, mano? Galera que ganha em dólar, né? Tá passando bem, né? Skipan. Pô, na tela preta aqui, velho. Pera aí, mano. Agora que eu vi que o rolê que nós tá aqui tá errado pra caralho, velho. Hver þar? Aqui já era, velho. Veiðimaður. Veiðimaður. Pera aí. Ô, mano, aqui, galera. Pô, aí é foda, hein? Aí, ó, agora sim, ó. Hver þar? Skipan. Já. Pô, Samþykkt. os caras nem pra passar a cal, né, mano? Tava zoando aí a tela aí, tava bugado a MS. Já. Skipan. Ô, mestre, aí eu fiquei na mão, hein? Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Skipan. Tilbuin. Já. Tilbuin. Skipan. Já. É, mano. Tilbuin. Skipan. Foi 7-2-TC. Hver þar? Já, já. Não usou o olho ainda, hein? Será que o cara tá espionando lá na live? Ô, mestre, passa a cal aí, ó. Aí é foda, hein? Já, ég vil. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. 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 Aí clipou, né, velho? Clipou e mandou pra Globo, né, velho? Você fez a brava pra nós, né, mestre? Hver þar? Ég vil. Tilbuin. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Veiðimaður. Skipan. Ah, o cara só esperando ali, ó. Ah, sei não, hein, mano. Sentimos uma pequena telagem aí. Já, samþykkt. Aqui Ég também. vil. Tilbuin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Fula, né? Skipan. Já. Hver þar? Já. Skipan. Já.
Já, samþykkt. Já, samþykkt. Vai lá, boy. Til orrustuslag. Vou arrebentar ele aqui agora. Skip. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Something. Skip hann. E aí, mano? Marosquito. Já, ég vil. Hver skip samt ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Vamos pegar ouro também, mano. Já. Reliquinha. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Ah, aqui nós tá fazendo meio que a lá Mestre Sparks, né? Eu vou falar que não dá pra comparar o Tevez com o Maradona, Hver það? o Messi com o Ronaldinho Gaúcho, que são de eras diferentes, né? Agora o Messi tá fazendo história no Itojo, nós paramos no tempo aqui no Vubler, mano. Ele tá vestindo a camisa do Vubler aqui, ó. O cara atrapou nós ali, ó. Mais ou menos, né? Foi que nós perde uma cavalaria dessa aí, ó. Na Focas, chefe. Tilbúin satt. Hver það? Já. Tilbúin. Skip hann. Hver það? Vil. Tilbúin. Hver þar? Satt. Veiðimaður. Satt. Veiðimaður. Ég vil. Samþykkt. Já. Skip hann. Acho que agora ele vem mordendo, né, velho? Skip hann. Já. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Ele deve ter usado. Foi boa ali, a tática nossa foi boa, mano. Samþykkt. Vocês entenderam o que eu fiz, né? Hver það? Esperei ele usar o espião, agora nós sabemos que no ouro não tá, tá ligado? Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver það? Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Skip ég vil. Samþykkt. Já. Skip hann. Já. Atrás. Skip hann. Já. Samþykkt. Yes. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skip hann. Skip hann. Hver það? Ég vil. Já. Something. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver það? Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skip hann. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skip hann. Tilbúin. Skip hann. Skip hann. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skip hann. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég satt. Já. Satt. Já. Deixa ele se entupir de unidade mítica, velho. Skipan. Já. Hver það? Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já.
Samþykkt. Já. Tilbúin. Til orustuslag. Fram. Til orustuslag. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Já, ég vil. Que me cravo certinho, tá ligado? Aqui o coração do leão que nós achamos ali. Já, til orustuslag. Já, orustuslag. Skipan. Já. Sækið fram. Satt, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Sækið fram. Já. Já, til orustuslag. Ég vil, já. Satt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Isso, bebezinho. Isso. Skipan. Til orustuslag. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Satt. Já. Skip, já. Já, skip. Samþykkt. Satt. Skipan. Orustuslag. Hver er það? Skipan. Tilbúin. Já. Hver er það? Atrás. Hver er það? Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Skipan. Hver er það? Já. Skip. Satt. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Skipan. Ég vil. Skip. Orustuslag. Já. Atrás. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Satt. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. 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 Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Sækið fram. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Já, grjótsveit. Satt. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Hver er þar? Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Skipan. Já, Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt.
Timbursveit, satt, veiðimaður, satt, ég veiðimaður. Já, hver Timbursveit? Acordamos tarde, né, velho? Já, veiðimaður. Dava pra caçar aqui já. Veiðimaður. Samþykkt. Hver það? Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Hver það? Samt, já? Hver það? Hver það? Samt. Atrás. Já. Já, ég vil. Samþykkt, já. Já, ég vil. Sækið fram. Atrás. Tilbúin. Samt. Já. Já, atrás. Tilbúin. Til orustuslag. Skipan. Atrás. Hver það? Orustuslag. Já, skipan. Atrás. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Hver það? Já. Skipan. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Já, samþykkt. Hver það? Já. Já. Já, atrás. Skipja. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, samt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Skipan, satt. Já. Satt, ég vil. Skipan. Samþykkt. Skipan. Sækið fram. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Orustuslag. Skipan. Já, atrás. Tilbúin, ég vil, satt. Já, til orustuslag. Skipan. Skipan? Skipan. Sækið fram. Ég vil. Já, Timbursveit, satt. Sveit. Hver það? Grjótsveit. Já, atrás. Já? Satt, samþykkt, grjótsveit. Tilbúin, ég vil. Satt. Hver það? Já. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Sækrás. Ég vil. Satt. Átrás. Tilbúin. Já. Tilbúin. Atrás. Ég vil. Til orustuslag. Samt. Já, ég vil. Til orustuslag. Samt. Já, til. Tilbúin, átrás. Hver það? Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Atrás. Skipan. Já, ég vil. Já. Hver það? Satt, ég vil. Tilbúin. Skipan. Skipan. Samþykkt. Já? Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Sækrás. Tilbúin. Skipan. Já. Hver það? Samþykkt.
Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver er það? Hver er það? Skipan. Skipan. Satt. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Sækir. Já. Ég vil. Tilbúin. Sækir. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Hver er það? Skipan. Ég vil. Satt. Satt. Grjótsveit. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Skipan. Skipan. Hver er það? Hver er það? Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Tilbúin. Já. Sækir. Fram. Skipan. Timbursveit. Áfram. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Timbursveit. Tilbúin. Timbursveit. Já. Skipan. Já. Atrás. Já era. Já era. Salve, Jadinho King. Tamo on, né? Tamo on aí. Levando um pau aqui do Bronze Vale. Ganhamos feio, né? Já fizemos a sabatina da primeira aí, né? Agora vamos dar aquele timezinho gostoso aí. Pra refletir onde a gente errou aí. Comunicação total. E a gente já retorna aí, né, mano? Tá nada, Jardim, tá uma bosta. Uma merda. Mais ou menos, mano. Tá caçando uns jogos aí, né, mano? Tá dando pra brincar, tá ligado? É legal de jogar assim. Quando dá pra jogar, que nem o cara que eu joguei, o cara bom. Deu uma partida boa aí, o cara ganhou, foi legal. Já era, né, velho? Tô no meta de fazer 3, pelo menos, por dia, né, mano? Aí tá difícil, mano. Tá difícil manter a frequência, mano. Aí aqui, eu tô aqui, mano. Tô esperando o cara aqui, vamos ver se o cara vai soltar. Esperando, mano, aí vamos ver o que vai ter aqui. Eu vou criar outro. Mas eu vou dar um timezinho aqui. Eu sempre dou uns 5 minutinhos de intervalo aqui. E eu já volto aí, pessoal. Obrigadão aí. Quem não deu like ainda, não deixou o joinha, ou então se inscreveu no canal aí, se inscreva no canal. A gente sempre tá aí trazendo Age of Mythology diariamente aí aos senhores, né? Aqui quem fala é o Onoponexter, né? Nosso personagem aqui no game é o Onoponexter, tá? Age of Mythology. Conteúdo é pra quem gosta mesmo. É isso aí, já que a gente volta, pessoal. Vou deixar passando uns take nossos aí. Peraí. Aqui, ó. Matchups.
no grupo de imagens. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui, ó. Ah, vai assim por enquanto. Preciso. Ah, dá pra tirar aqui, velho. Beleza, né? Hver þar? Ég vil, maður. Já. Tilbúin. Pensei em fazer cavalo, mas como o jogo ele é muito dinâmico, aí você acaba mudando sua estratégia, né? É que o Fessar, o tempo dele vencer é maior que o... é mais rápido do que o cavalo. Ele fazer o Fessar aqui pra... Pra tirar ele da casa aqui, porque a gente já dá uma trava. Hver þar? Já. Hver þar? Já. Tilbúin. Ég sá. Skipan. Tilbúin. Atrás. Ele perde bastante tempo, né? Podemos ali algum brilhar. Skipan. Aqui a gente tá com uma vantagem agora. A briga foi melhor pra nós. Só que você vê que é um cara que sabe jogar, porque tá com uma pontuação boa. Ah, chama aqui mais um avião de avisar. Hver þar? Skipan. Agora tudo certo aqui, mas vai puxar uma heróica. Skipan. Ég bið. Já? Hver veiðimaður? Skipan. Hver það vil? Skipan. Skipan. Já. Hver þar? Samþykkt.
Tilbúin. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Samþykkt. Já, já. Ég vil. Tilbúin. Já. Skip. Já. Já. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Já, þar. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver þar? Skip. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Isso aqui que eu tô fazendo aqui pra prejudicar ele, tá? Skip. Já. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Hver ég vil? Hver það? Skipan. Já. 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 Skip. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Já. Já. Satt. Já. Rótsveit. Skipan. Tilbúin. Hver það? Já, ég vil. Já. Skipan. Satt. Já. Skipið. Tilbúin. Fjósaður. Já. Skipan. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já, já, samþykkt. Tilbúin. Hver það? Skipið. Skipan. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já, já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Sækir. Já. Samþykkt. Hver það? Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Tilbúin. Já, já, satt. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Atrás. Já. Já. Skipan. Já. Sækir til orrustuslag. Tilbúin. Skipið. Ég vil. Satt. Ég vil. Hver þar? Hver það? Satt. Ég vil. Maður. Já. Skipan? Veiðimaður, veiðimaður. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver það? Hver það? Skip til orrustuslag. Tilbúin. Rótsveit. Samþykkt. Skipan. Rótsveit. Til orrustuslag. Skipráð.
Til orustuslag. Tilbúinn. Til orustuslag. Já. Tilbúinn. Tilbúinn. Samþykkt. Hver það? É isso. Só na maciota aí, ó. A gente levou o mano, hein? Skopos. Bura, Yuji. Bura, Yuji. Skopos. Yuji. Torre versus Hades de novo. Aqui é o mesmo esquema, só que esse mapa aqui não tem raça, né? Então é um pouco mais difícil. A gente vai achar algumas bois, não? Skipan, veiðimaður. Isso aqui eu acho que a gente pegou um pouquinho mais pro lado. Porque não deu pra usar o caldo mais só pra ouro e madeira. Nossa mira tá bem exposta também. Sabe ver que isso aí pode se usufruir disso. Skipan, veiðimaður. Veiðimaður. Já, ég vil skipan. Hver það? Ég vil samþykkt. Já, rótsveit. Tilbúinn. Já, ég vil.
Hver er það? Já, veiðimaður, veiðimaður. Hver er það? Veiðimaður, veiðimaður. Skip, samþykkt, samþykkt, ég vil. Já, ég vil, já, ég samþykkt. Já, samþykkt, samþykkt, já, Skipan. Hver er það? já, skipa, já, já, samþykkt. Skip, ég vil. Tilbúin, já, ég vil. Já. Skip, ég vil. Já, já, ég vil. Já, skip, Tilbúin. Samþykkt. Já. skip, ég vil. Já, samþykkt, samþykkt. Já, Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Satt. tilbúin. Samþykkt, ég vil. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Hver er það? Já. Tilbúin. Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Satt. Já. Já. Til orustuslag. Til orustuslag. Já. Tilbúin. Samþykkt. Sækið. Skip. Já. Tilbúin. Til orustuslag. Til Fyrir það. orustuslag. Já. Tilbúin. Samþykkt. Sækið. Fram. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Atrás. Já. Sækið. Skip. Fram. Skip. Til. Samþykkt. Satt. Satt. Til. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Samþykkt. Skip. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Skip. Já. Satt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Veiðimaður. Já. Hver er það? Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. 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 Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Hver er það? Skip. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Skip hann. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Til orustuslag. Til orustuslag. Skip. Já.
Skipan til orrustuslag. Tilbúin. Já. Skipi. Hver það? Skipan. Samþykkt. Skip samþykkt. Hver það? Tilbúin. Hver það? Tilbúin. Hver það? Já. Tilbúin. Hver það? Satt. Tilbúin. Hver það? Já. Skipan. Hver það? Já. Já. Skip, hver það? Skip, ég sé. Já, ég vil. Já, something. Já, tilbúin, something. Tilbúin, ég vil. Skipan. Já, satt. Ég vil satt. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já, hver það? Hver það? Hver það? Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Rósveit. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. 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 Sækið fram. Ég vil. Samþykkt. Skip. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver það? Hver það? Ég vil, satt. Já. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Hver það vil samþykkt? Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skip, hver það? Skip. Ég vil. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Hver það? Samþykkt. Já. Skipa, aðrá. Skipan. Orrustuslag. Skipa, já, ég vil. Hver það? Hver það? Já. Samþykkt. Skipa, samþykkt. Til orrustuslag. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Rósveit. Tilbúin. Til orrustuslag. Samþykkt. Til orrustuslag. É isso aí, né, pessoal? De volta com a nossa live stream aí, né? Vamos aguardar aí uma nova partida, né? Agora, deu.
Está bom já, né? Vou abrir o Age da Steam também, né? And now, vamos começar agora a falar em inglês também, né? Pra ver se ajuda bastante. E é isso, pessoal. Let's speak in English right now, guys. I'm Yono Ponexter. I'm from Brazil, and I'm going to play Age of Mythology Extended Edition or Vugli. It doesn't matter where we are going to play. It's important to play Age of Mythology. It's a kind of RTS game. Aura is in our room. Yeah. Stream live. Oh, yeah. Vamos jogar. Yes, I really wanna play. I don't mind to win or lose, you know. Hopefully, you're gonna win. And guys, I ask you if you can support me. Just follow my channel, subscribe, be member, leave a message, a super chat, everything else. And let's start to play. Is it clear? He's trying to disappoint me before the game starts. He said, "You really wanna play against me?" I said, "Yeah." Let's see what's going on. I don't mind doing or lose, you know. Maybe he's finding my live stream to snipe me. Actually, there's no problem. Let's see. Go. Thank you so much, guys, for watching my live stream. You too. Sage, GL, and HL. I don't know the right strategy to pick, but I try my best. As at 6.0, I haven't played Hver er þar, veiðimaður? many games yet. Skipan, samþykkt. Samþykkt, já. Skipan? So I try to be Satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Hver er þar? Tilbúin. Veiðimaður. Já. Samþykkt, já. faster on my movements. Samþykkt, já. My APM is not good at the moment, guys. It's a night time in Brazil, almost time to sleep. Samþykkt, já. Hver er þar? Já. And let's explore a little bit more the map. Tilbúin. Já. Samþykkt, já. Samþykkt, já. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt, já. Tilbúin. Já. Hver er þar? Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver er I þar? must be good enough to, at first, and try to Hver er þar? Samþykkt. Já. give you some lines with the raids on him. Tilbúin. Samþykkt. Let's build up tempo first.
gonna do this walls. Those walls there. Actually, when you play tournaments, you can't do that, but here it's okay. No. Just 95. And inside to me. G-Rail, have Hver þar? Ég vil, veiðimaður. Já. it's fine. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. If you ever see the Timbursveit. well playing after the Hver name, þar? Timbursveit. it's more important to us, Já, satt. or me. Or the age of mythology, community. Hver þar? Timbursveit. Timbursveit. Skipan. Tilbúin. Ljótsveit. Ljótsveit. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. That's when ten. Já. Timbursveit. Timbursveit. Skip satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Tilbúin. Sækið fram. Yes, Hver þar? Timbursveit. the youth Sark, Timbursveit. DJ, great job. After the match, I would invite him on human resource to improve his wage. Skipan. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Should be great if you kill him. Hver þar? Já. Skipan. Já. Skipan. Satt. Já, satt. Skipan. Skipan. Satt. Já. Hver þar? Hver þar? Skipan. Skipan. Oh, Jesus. Ég Almost. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Skipan. Skipan. Ljótsveit. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já, satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Look at that. Look at that. Já. Yeah. We're not playing for fun. Já. Samþykkt. Já. Yes, we play for fun. But actually, when we Skipan. Timbursveit. Samþykkt. Veiðimaður. it's my Christmas, Til orrustuslag. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Skip. Timbursveit. Samþykkt. Timbursveit. Já. Satt. Til orrustuslag. Ég vil. Já. Satt. Hver það? Samþykkt. Ég vil. Atrás. Satt. Já. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Hver það? Tilbúin. Skipan. Hver það? Ég vil. Hver það? Ég vil. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Já. Ég vil. Ég vil.
Tilbúin. Tilbúin. Já, já. Samþykkt. Hver er þar? Skipan. Hver er þar? Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Satt. Skipan. Skipan. Ég vil. Skipan. Hver er það? Satt. Tilbúin. Veiðimaður. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. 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 Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Já. Hver er það? Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Satt. Ég vil. Ég vil. Timbursveit. Veiðimaður. Hver er það? Skipan. Já. Skipan. Hver er þar? Tilbúin. Já. Hver er þar? Já. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er þar? Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Já. Orrustuslag. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Grjótsveit. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. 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 Grjótsveit. Skipan. Já. Hver er það? Ég vil. Já. Timbursveit. Grjótsveit. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Já. Skipan. Jeg vil. Ja. Samþykkt. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Kjósamaður. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil.
Já, Sækið tilbúin. Já. Hver þar? Satt. Tilbúin. Timbursveit. Já, ég vil. Já, ég vil. Skipan. Skipan. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já, Já. Já. Ég vil. Já. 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 Tilbúin. Já. Atrás. Já. Ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Kjósamaður. satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Timbursveit. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Sækið fram til orustuslag. Skipan. Tilbúin. Já, satt. Fyrir það. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Fyrir það. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Já. Fyrir þar. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Skipan. Já, já, já. Já, ég vil. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Hver þar? Aðra orustuslag. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Aðra. Tilbúin. Já. Já. Til orustuslag. Já. Já. Til orustuslag. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Satt. Ég vil. Já. Já, satt. Ég vil. Aðrás. Skipan. Samþykkt. Til aðrás. Fyrir það. Aðrás. Tilbúin. Til orustuslag. Já. Hver þar? Já. Tilbúin. Hver þar? Fyrir það. Orustuslag.
Skipið fram. Skipið til orrustuslag. Hver er það? Já, Timsveit. Tilbúin, já, já. Skipið. Ég vil. Já, ég Hver er vil. það? Samþykkt. Timbursveit. Já, skipan. Hver er það? Tilbúin, ég vil. Skipan? Ég vil. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Ég vil. Orrustuslag. Sækið fram. Já. Skip. Já. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Hver er það? Ég vil. Timbursveit. Hver er það? Satt. Grjótsveit. Satt. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er það? Já. Ég vil. Satt. Já. Hver er það? Samþykkt. Skipan. Skipan? Ádrás. Skip. Já. Hver er það? Ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Skipan. Ég vil. Orrustuslag. Skip. Sækið fram. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Tilbúin. Satt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Hver er það? Já. Tilbúin. Tilbúin. Ádrás. Já, ádrás. Hver er það? Tilbúin. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Skipan? Ádrás. Tilbúin. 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 Ádrás. Já. Ádrás. Hver er það? Timbursveit. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Grjótsveit. Já. Samþykkt. Ég vil. Skip. Samþykkt. Já. Hver er það? Skipan? Samþykkt. Grjótsveit. Já. Tilbúin. Satt. Hver er það? Skipan. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil.
Hver er þar? Skipan. Já. Hver er þar? Ádrás. Tilbúin. Ádrás. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Ádrás. Skipan. Já. Satt. Tilbúin. Ádrás. Já. Ádrás. Sækin. Fram. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Ádrás. Garotinha safada. The dream is over. Almost. GG. If you will receive a well player, we should be more happy, but doesn't care. That's fine. He has a huge 18, so let's try to do the last part. Well, and all that. I'm back, right back, you guys. Já. Skipan. Ég vil. Skip. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Hver er það? Então é isso, né, pessoal? Olha lá que eu falei pra vocês, ó. Tô explorando o Cavalquinho pra ver se eu acho onde tá a caça dele. Hver er þar? Vendo o tempo que ele demora pra upar aí. Já, ég samþykkt. E o up que ele fez, né, que pode ser que ele vai upar pitar 2 TCs. Vamos ver se ele tá no outro TC, porque nesse ele não tá, né? É tudo. Chama, Juninho, chama! Acho que eu vou até passar mais café depois dessa, hein, Laquito? Acabou aí. Americano, Kit. Rock, brabo, brabo, brabo. Tilbúin. Já. Grjótsveit. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil.
Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver það? Tilbúin? Já. Satt. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Hver það? Tilbúin. Hver er þar? Veiðimaður. Já. Já, veiðimaður. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Aprendi com o Valério. Já. Pântano só tem ovelha no meio do mato. Então você pesquisa o meio do mato. Skipan. Já. Sempre. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Já. Fram. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Morre, diabo. Morre. Isso. Morre. Safado, morre. Boa. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Já. Vem aqui azucrinar nós, hein, mano. Tilbúin? Já. Nossa, que bom, hein, mano. Que bom que ele morreu. Skipan. Coisa linda de ver o Zack morrer, mano. No Skipan. Loki ainda. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Hver þar? Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Já. Hver þar? Hver er þar? Veiðimaður. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Hver það? Timbursveit. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin? Samþykkt. Skipan. Tilbúin? Já. Samþykkt. Já. Rapaziada, tamo de volta aí, né? Yeah, back. Sorry, guys. My computer turned off again. I forgot again to plug in the charger, so it happens. Let's back to playing Age of Mythology. Hope you enjoy our live stream. And now we are open the fully again, and we must open the extended edition again because the game is almost dead now. I don't play it at the moment because my setup doesn't run. So I love this game, and that's why I play. Enemy to earn some money with YouTube videos as well, and that's it, guys. Hope you understand. If you wanna support me, find my goals. I have personal goals, reach 500 followers in VTV, 2K followers on YouTube, and 75 followers on Kik, and that's it. Hope you enjoy our content. So when I turn my computer down, I must wait a bit. Let's try to play against this guy again. If you want to play, we lost the first game. Let's invite
many people here. Oh, in a place now. So must wait. I don't give a fuck. Must wait and be patient. That's it. Because I forgot the comment. Now it's opening. We actually changed the retold playtest, but didn't work. As soon as possible, we're gonna join retold. I believe in that. Brazil, elect. Hello. I start. I can't open 2 Age of Mythology. Must wait.
can't send messages. Code de conduta. Não é pra publicidade. And I violated some rules from Google. What the fuck? I don't know why. That's okay. They blame me for 1 minute. The fuck? Never happened before. Never. Let's try to have some max on extended edition. Yeah, we got it. Hopefully it's not this thing. Yeah, this guy is a fucking joker. Guys, I hate this guy. Not personally, you know, just cause he's an abuser, and he does an abuser strategy to me. And always when I do live streams, he come to annoy me and give some free points. Don't know why he does that. Or not. Maybe not. Not sure. Cause maybe he plays that at the same time. We don't know. But I don't like to play against him. Let's wait for another player. I go for a quick smoke and I'm right back.
Let's back to play, guys. Vamos aguardando, né, pessoal? Vamos aguardando a penúltima partida do jogo do dia aí. Provavelmente a penúltima, né? O dia rendeu, então vamos que vamos pra cima. Graças a Deus. Vamos que vamos. Rapaziada, obrigadão aí pela audiência que tem dado as visualizações aí, né? Eles puxar os vídeos aí. A gente tá aumentando, né? As métricas no YouTube aumentaram esse mês. Na Twitch também, né? Bastante, inclusive. Twitch. E no Kik nós estamos quase monetizando, né? Falta seguidores monetizar lá. Acho que agora tá faltando 30 pessoas só. 30 pessoas, galera. Chegando. Aí nós ficamos monetizados em 3 lugares. Aí nesse tá grandão, né? Pô, aí sim, pô. Aí quem criticou aí tem que aplaudir, pô. Ou então vamos fazer como feito aí, né? Pra ver se é fácil. Vamos que vamos, vocês estão ligados aí, né, rapaziada? Quem quiser colaborar com a gente aí, ó, se deixar o like já colabora, comentar colabora, compartilhar colabora. A gente tem um Pix prefixado aí, tem o Superchat, você pode se tornar membro, você pode mandar florzinha, baú de presente, sei lá, uns par de coisa aí, né? E se puder mandar aí, tiver uma boa aí financeiramente aí, quiser contribuir, estiver gostando do conteúdo, fica esse convite aí. Se não tiver gostado, Jesus agradou a todos, né? Vamos lá, Thor contra Thor. Vamos ver, né? Lá pra Poço d'Água. Cadê o TC aqui dessa música? Desculpa, gente. Ele não tá funcionando. O conteúdo aqui é pra maior de 18, tá? Não vai aparecer pro seu filho aí no YouTube Kids não. Ah, mano. Salvar, velho. Puxou o cabo, né? Sentiu a pressão da tag do cara aqui, ó. Mano. Puxou o cabo. O jogo nem começou, né, velho? Se tivesse, sei lá, uns 5 minutos, não ia salvar não, velho. Ah, foda-se. Ia pegar pontinho, pelo menos. E assim como eu não ligo que peguem os meus também, quando eu que caio, né? Então, tipo assim, não é só ganhar nós não, eu vou saindo também. Se pegar meus pontos aí, tudo bem, meu.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Da hora, hein, pessoal? A hora que chegamos aí, a sorte falou a nosso favor. Vamos lá, né? E falou em Tundra. Só falta bugar agora, hein? We speak both languages, guys. We speak Portuguese and English. When I feel comfortable to speak in English, I speak in English. When I prefer to speak in Portuguese, I speak in Portuguese. It's big mess change up. Wait. I was waiting a long time for this. Now hopefully it work. Hopefully it breeds these pages and wait till the game starts. If the game starts, you won't lag. Who plays against me need to be a little bit patient. Yes! Now I won't lag, I promise you, Debris. Have tried to promise. Hopefully not lag. Yeah, just a bit more, man. Just a bit more. Ah, come on. Yeah. General Buggy. Those are the owl stuffs. What the fuck is? I just wanna play my last game and go to sleep. Só quero jogar minha saideira, velho. Eu tenho esse compromisso aí. Quando for meus compromissos aí, eu tento seguir, mano. E o YouTube, pra quem não sabe aí, tem que manter a frequência, não pode cair. Então, infelizmente, a longo prazo, isso aqui vira uma bola de neve, entendeu? Então, tô plantando aí. E é isso. Vou colher no futuro. Fubli is already opened, or not? Oh, they banned me. Maybe they let me play now. I don't know, I got banned from Vugli. What the fuck, guys? I was playing happy there. No lag. Oh no way. I will wait. Stop. Fazer carinho no computador pra ver se volta, né? Agora vai, pô. Saideirinha.
diversão de homem casado, pô, é jogar um joguinho e dormir e de boa. Casa aqui é bom aí. Canal aí é uma mistura de tudo, velho. Depois que você casa, bagunçou tudo. Canal é real. Tudo que dá pra gravar, filmar, postar, a gente filma, posta e tá aí. Só seguir, rapaziada. Ajudar aí, né? Quem puder. Quem quiser ver o nosso crescimento. Inveja é pior que macumba, mano. Todo mundo, ao gaulês, né? História em real, né? Foi chamado de doido pela psiquiatra dele, pelo ciclo de amizade dele, pelo pessoal que morava no condomínio dele. Aí ele continuou lá com o PCzinho dele, fazendo as lives. Hoje é o maior streamer do Brasil de live de jogos, né? Casimito é geral, assim, né? Faz um conteúdo geral. Então aí quem criticou o cara, agora pode aplaudir de pé, né? É isso. Vamos que vamos. Melhorar a experiência dos telespectadores, foi chamado a atenção hoje algumas dicas construtivas e a gente vai colocar em prática. So waiting for another game. Vou esperar pelo próximo jogo aí, rapaziada. Já tô de saco cheio já, cara. Então, rapaz, aí já volto aí. Tô vendo aqui pelo celular que a hora de começar o jogo já venho.
Let's try to reopen the Vogel. Let's check if you yes. I wait for a match in both places. I don't know why I've got my man. Let me join this. How do you work? I will apologize. What movie? Okay. Yeah. Vogel is definitely at the moment better than Steam to find maths and good maths. As in Vogel, the difficult. I guess it's more difficult to play on Vogel. The players play for a long time who plays on Vogel. Oh no, Noxus. Let me invite this guy. He actually played the same level as me. Still wait the Vogel first. But actually, I will open both games. Maybe was that my name from Vogel? Or I clicked it too much? Foi banido do Vogel, mano, pra vocês terem noção, tá ligado? Tipo, o jogo já tá morto no Vogel. Morto no sentido assim, não tem tantos jogadores no jogo antigo. E aí, tá foda pra caralho baixar jogo, né? Aí cê para e pensa, qual motivo os caras vão te banir de uma plataforma que tá morta? Você jogar o... Olha lá, ó. Isso. He's not trolling me today. Cara, não tá trolando não. Sempre entra nessa luz para jogar, né? Já que eles vão banir de novo. Não, tá abrindo. Tá abrindo e agora eu ganho. Vamos ver se nós faz aquele gol de honra, né? Deixa aqui o jogo aqui, ó.
Tomara que visto, tomara que nós encaixe aí, mano. Uma play boa. Ganhar eu não prometo não, rapaziada. O cara tá num nível aí, tipo de... Nos top, esses dias eu joguei contra o top 1 aí, né? Deu um caldo da partida, hein? Teve uma hora ali que eu acho que não passou um prego nele, hein? E já fui vitória já é legal por causa disso, cara. Se você encaixar seu jogo e sair bem encaixadinho, você às vezes faz umas cagadas que você ganha dos jogadores aí que de alto nível. Antigamente o hit me incomodava, tá ligado? Hoje em dia que essa parada de hit aqui não faz mais sentido na Steam, no Vulgar. Tô nem aí mais, velho. A gente faz o nosso trabalho aqui, faz o que nós pode, pede a proteção divina e sair em frente um dia de cada vez, né? Ah, contratora na tória, caímos mal. Ah, pra favorecedor da rara. Tilbúin. Perfekt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Fazer uma estratégia meio doida aqui que eu nunca fiz, velho. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Já. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég Olha lá, mista, hein? tilbúin. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Tô zoando, mano. Tilbúin, samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Rækir. Fram. Samþykkt. Já. Tilbúin. Hver er þar? Só Tilbúin. mista ver essa start aqui e falar Tilbúin, que a lá mista fudeu, né? Skipan. Skipan. Samþykkt. Vamos pontuar, velho. Na coragem, né? Fazer umas casas meio loucas, no meio do mapa. Pegar a visão das coisas, ele mete essa, né? Skipan. Já. Samþykkt. Esse aqui é o 3. Já. Samþykkt. Já. Então o zagueiro, né? Tilbúin. O atacante é esse. Tilbúin. Camisa 10. Ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin.
Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Skipan. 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 Hver er það? Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Timbursveit, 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 timbursveit. Já, ég vil. Tilbúin, satt. Timbursveit, Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. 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 Skipan. Já. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Já, grjótsveinn. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipækið fram. Já. Já. Tilbúin. Já. hver er það? Hver er það? Já. Hver er það? Já. Hver er það? Já. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Ég vil. Já. Hver er það? Ég vil. Já. Satt. Já. Skipan. Já. Jag vill. From. Jag vill. Ja. Ah, filha da mãe. Já, satt. Pouco, né? Por pouco não foi os dois, né? Satt. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Timbursveit. Tilbúin? Já. Veiðimaður? Skipan. Satt. Satt. Veiðimaður. Tilbúin? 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 Já. Hver er það? Tilbúin. Já. Skip. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Satt. Hver er það? Hver er það? Tilbúin? Skipan. Skipan. Tilbúin? Hver er það? Já. Hver er það? Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Til orrustuslag. Samþykkt. Tilbúin? Skipan. Tilbúin? Já. Tilbúin? Satt. Já.
Skipan. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Satt. Satt. Skipan. Hver er samþykkt? Satt. Já, ég vil. Satt. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Veiðimaður samþykkt. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. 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 Já, ég vil. Skipan. Já, grjótsveinn. Skipan. Skipan. Tilbúin. Satt. Já, satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. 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 Tilbúin. Hver er þar? Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Skipan. Hver er það? Tilbúin. Já. Timbur. Hver er það? Tilbúin. Tilbúin. Skipan. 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 Hver er þar? Já, skipan. Tilbúin. Já, já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. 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 Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Til orrustuslag. Já, ég vil. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Satt. Fjósamaður. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já, já. Skipan. Tilbúin. Já. Hver er það? Satt. Satt. Já. Já, satt. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Hver er það? Já. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Grjótsveinn. Já. Já. Satt. Tilbúin. Já, ég vil. Ég vil. Satt. Skipan. Satt. Hver er þar? Já, samþykkt. Já. Skipan. Já. Grjótsveinn. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Hver er þar? Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Timbursveinn. Fjósamaður. Hver er það? Tilbúin. Satt. Tilbúin.
Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Skipa til orrustuslag. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Skipa. Atrás. Til orrustuslag. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Já. Atrás. Til orrustuslag. Skipa. Já. Atrás. Skip til orrustuslag. Já, til orrustuslag. Sækið fram, sækið fram, já. Skip til orrustuslag. Atrás. Til orrustuslag. Atrás. Skip, atrás. Skip, já, já. Skip, já, til orrustuslag. Skipan. Já, til orrustuslag. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Skipan. Hver er það? Ég vil. Hver er það? Já, atrás. Orrustuslag. Tilbúin. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Dá um gelinho nele, né? Atrás. Tilbúin. Skipan. Skipan. Hver er það? Ég vil. Samþykkt, satt, samþykkt. Fjósamaður. Til já, orrustuslag. Hver er það? Já, atrás. Atrás. Hver er þar? Já, til orrustuslag. Hver er það? Já. Tilbúin. Atrás. Til orrustuslag. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Hver er það? Til orrustuslag. Til orrustuslag. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já, já. Já, til orrustuslag. Já. Já. Satt. Come on, man. Tilbúin, já. Would you game? Já, samþykkt. Hver er þar? Satt. Já. Hver er Ég þar? vil. Skipan, ég vil. Grjótsveinn. Satt. Já, ég vil.
Tilbúin. Samþykkt. Já, satt. Grjótsveit. Grjótsveit. Ah lá. Hora que nós tá ensaiadinho, pensando no game. Dá essas travadas aqui, Vinícius. Eu posso acreditar que isso é um legítimo mesmo, velho. Uns rolê meio suspeito, né? Skip. Orreste slag. Já. Applaus. Tilbúin. Tilbúin. Timbursveit. Satt. Grjótsveit. Já. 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 Skipan. Hver er þar? Já. Samþykkt. Já. Orreste slag. Orreste slag. Skip. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Satt. Skipan. Timbursveit. Já. Já. Til orreste slag. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Til orreste slag. Skipan. Skipan. Sækið fram. Já. Já. Sækið fram. Skipan. Til orreste slag. Tilbúin. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Sækið fram. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Til orreste slag. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Skip. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Til orreste slag. Skip. Ég vil. Já. Já. Skip. Sækið fram. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Applaus.
Tilbúin. Já. Skipan. Hver þar? Timbersveit. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Skipan. Já. Já. Satt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Nei. Spækið fram. Skipan. Já. Ég vil. Hver Já. þar? Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver þar? Ádrás. Já. Atrás. Hver þar? Ádrás. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Já, ádrás. Atrás. Atrás. Já. Samþykkt. Ég vil. Timbursveit. Skipan. Timbursveit. Satt. Skipan. Samþykkt. Timbursveit. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. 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 Satt. Grjótsveit. Satt. Tilbúin. Já. Já. Hver þar? Samþykkt. Satt.
Samþykkt. Já. Já. Timbursveitur. Hver er það? Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Já. Skipan. Rás. Tilbúin. Skipan. Já. Já. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Rás. Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Atrás. Ég vil. Skipan til orusturslag. Skipan við skipan. Ég vil skipan. Ég vil. Tilbúin? Já. Sækið fram. Skipan, samþykkt. Átrás. Skipan? Tilbúin. Grjótsveit. Tilbúin. Já. Sækið orusturslag. Skipan? Tilbúin? Grjótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin? Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Hver er það? Skipan. Hver er þar? Atrás. Skipan? Til orusturslag. Hver er það? Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Ég vil. Atrás. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Skipan. Ég vil. Hver er það? Tilbúin. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Hver er það? Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Rós.
Skipan. Ég vil. Hver er það? Tilbúin. Já. Ég vil. Já, já, já. Tilbúin. Já. Hver er það? Já, ég vil satt. Já. Atrás. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Já. Já. Ég vil. Já. Skipan. Já. Skipan. Skipan. Já, Hver er já. það? Já. Sækið til orrustuslag. Já, já, já. Já. Tilbúin. Atrás. Skipan. Ég vil. Já. Satt ég vil. Grjótsveinn. Tilbúin. Chamou no Wonder mesmo, hein? Já, já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Sækið fram. Já, ég vil. Atrás. Já. Ég vil. Já. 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 Skipan. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Já, já. Timbursveit. Samþykkt. Hver er það? Timbursveit. Jáin. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Sækið fram. Já. Sækið fram. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Satt ég vil. Ég Hver er vil. það? Skipan. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. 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 Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Sækið fram. Já. Atrás. Samþykkt. Hver er það? Timbursveit. Tilbúin. Hver er það? Já. Timbursveit. Já. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Timbursveit. Ég vil. Skipan. Hver er það?
Timbursveit. Já, satt. Já. Til orustuslag. Til orustuslag. Tilbúin. Timbursveit. Já. Já, ég vil. Grjótsveit. Já. Tilbúin. Já, satt. Ég vil samþykkt. Já, já. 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 Til orustuslag. Sækið fram. Já. Já. Sækið fram. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Já. Skipan. Skipan. Grjótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Til orustuslag. Já. Timbursveit. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Skipan. Ég vil. Skip. Já. Ég vil. Hver er það? Timbursveit. Skipan. Já. Satt. Ég vil. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Fyrir það. Ég vil. Samþykkt. Skip til orustuslag. Skip. Samþykkt. Samþykkt. Atrás. Skip. Sækið fram. Atrás. Til orustuslag. Já. Atrás. Já. Já. Skipan. Skip til orustuslag. Já, til orustuslag. Já, atrás. Skip. Já. Já, til orustuslag. Samt ég vil. Skipa til orustuslag. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Til orustuslag. Hver er það? Já. Hver er það? Já. Já. Til orustuslag. Hver er það? Til orustuslag. Tilbúin. Atrás. Já. Já. Til orustuslag. Atrás. Já. Atrás. Hver er það? Til orustuslag. Já. Sækið fram. Tilbúin. Til orustuslag. Hver er samþykkt? Ég vil. Hver er það? Já, samþykkt. Samþykkt. Hver er það? Hver er það? Tilbúin. Satt.
Tilbúin? Já. Já. Skip. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já, hver er það? Tilbúin. Vai vir um cerco e tem a noite ainda, né? Sa. Já, samþykkt. Ég Quase vil. impossível. Skipan? Ég vil, samþykkt. Olha lá, ele vai vir. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Sa. Timbursveit. Tilbúin. Tilbúin. Já. Sækir fram. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já, frá. Já. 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 Skipan. Samþykkt. Sækir fram. Já. Sækir fram. Já. Já. Skipan. Til orrustuslag. Orrustuslag. Skipan. Tilbúin. Satt. Já. Já. Til orrustuslag. Já, samþykkt. Já. Aðrá. Já. Já. Hver er það? Ég vil. Skipan. Hver er það? Skipan. Ég vil. Skipan. Hver er það? Hver er það? Orrustuslag. Tilbúin. Já. Aðrás. Tilbúin. Skip. Aðrás. Til orrustuslag. Hver er það? Hver er það? Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Aðrás. Não vai matar o poderio dele, mano. Skipan.
Será que caiu? Se caiu o poderio, nós ganha, pai. 30 segundos. A pressão só aumenta. Skip orrustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Skip, já. Hver er það? Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Mano, que da hora, mano. O cara fez tudo possível aí, velho. Hver er það? Samþykkt. Skipan? Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Skip. Já, satt. Ég vil. Aðra til orrustuslag. Hver er það? Samþykkt. Samþykkt. Mano. Cara, quer bugar nós, velho. Não é possível, velho. Deixa nós ser felizes um pouquinho. Vai. Para de travar o game aí, pai. Só um pouquinho só, mano. Jesus, não está nada pra você. Ololô! Forks acabou de fazer uma raid com 41 espectadores. Ô, Forks, valeu, mano. Obrigado aí, galera do Forks. O cara deu Alt F4 aqui, mano. Ó, se liga no game. O cara tinha feito um poderio. Aí aniquilamos. Poderio. A galera do Forks aí. O cara venceu, cara. GG pra nós, cara. Ganhamos de um pro player agora, nesse exato momento, mano. Tá maluco? Que jogo foi esse, velho? Quem quiser assistir aí pra ver se nós ganhamos ou não. Matamos Osiris, permanecendo com o TT full vida. Tava matando o TT dele, reestruturando tudo. O cara zicadaço, mano. Olha que tudo perdido. Dependendo só do poderio. Nós ia manter, destruir as casas. Ia ficar sem pop, mas ia destruir essa citadela dele, ia ficar sem DC. Estava muito bem, cara. Olha aqui o upgrade nosso. Olha o dele. Cadê ele aqui, ó? Tá bom também, né? Tá bom também. Olha os zerinhos dele. 68 de vida. Só os momentos aqui. Só o silenciar nosso ia comer vivas muitas. Fora que a eco nosso estabilizada, né? Mano, eu senti muito a queda do cara, velho. Mas aqui eu acho que foi Rage Kit, mano. Aqui eu acho que o cara meteu o Rage Kit. Ô galera do Forte, seu Forcão. Valeu, mano. Valeu aí, ó. Obrigado, cara, pelo raid. Tá ligado aí que nós tá pequenininho aí, estamos sem os PC, né, mano? Ah, será que esse cara é cheater, velho? É possível, velho. Aqui nós só tava em ascensão, ó. O cara declinou. Ah, renunciou, ó. Ele renunciou, pai. Nós levamos mesmo. Renunciou. É nóis. Ah, rapaziada. Ô galera, pra quem não me conhece aí da live do Forks, meu nome é Ono Ponex, meu nickname, né? Tô aqui todo dia aqui fazendo live de jogo retrô aqui, todo Age of Mythology. RTS retrô aí, né? PCzinho meu não rodou o Itoad, né? Olha lá, ó, ele renunciou, nós ganhamos 31 pontos. O cara zica, hein, mano? Esse cara zica, hein?
Nós fizemos um VUB aqui, ó. Agora nós vamos fazer um Steam aqui. Na Steam, né? Não é Steam, mas nós vamos jogar na Steam. Rapaziada, quem puder colaborar deixando um segmento aí pra nós. Ô, Forqueira! Mano, agora vai, né, Kevin? Ô, salve, Kevin. Bom te ver, mano. Como é que tá a vida aí? Só no Alt F4 foi essa, mano. O cara foi punk, mano. Ali nós pegamos ele bem, hein, mano. Jogamos uma perfeitinha, né, mano? O cara fez poderio, detonamos poderio. Ele abandonou tudo, ele achou... Você está pronto? Original Ganjaboit, meu ponexteriano. Ô, Original Ganjaboit. Thank you so much, mano. Valeu, velho. Obrigado aí, rapaziada, que tá se inscrevendo aí, que tá mandando as paradas. Padrinho, é bom te ver demais, cara. Ô, Forks, obrigado também no YouTube aí, por esse grandíssimo raid, mano. Forks, pra quem não sabe aí, é o patrão brasileiro do RTS, né? E pra quem não conhece o Kevin AOM, é o maior canal só de Age of Mythology brasileiro, né? O Forcão é o patrono nosso, né? No Brasil aí. Como é que tá aí, mano? Por que, mano? A pegada tá ruim aí, velho. É o coisa, né? Fuso horário, mano. Você não vai encontrar a galera, né, mano? Agora mesmo você deve estar em horário de almoço, né, velho? Ou, tipo, sei lá, mano. Ficar saltando trampo nervoso aí. Rapaziada, quem puder seguir a gente aí, ó. Eu sou pequenininho aqui, mano. Meu PC não roda o Hit hoje, tá ligado? Então é por isso que eu não jogo Hit hoje, velho. Aí se vocês puderem seguir nós aí, só seguir tá ótimo, mano. Só seguir aí, eu tô numa meta de 500... Ô, Forks. Mano, valeu demais, mano. Ô, Kairos. Thank you so much, my friend. Thank you so much. That's one game I can play at the moment, man. Kairos, I can't play with all my setup. This doesn't run. And at the moment, I have other priorities, man. I have 2 childs, so difficult to buy a game computer, right? And I think to buy some trouble appear. But it will happen. I'm working hard on it. My full-time job, you know? And my transmission, you know, some guys like Forks on other streamers, I'm feeling very grateful and happy. Appreciate that, man. You know, even to play extended edition, my computer doesn't run well. É isso aí, né, rapaziada? Eu tô contando pra galera aí. O cara mandou um comentário no inglês, né? Aí eu fiz a rápida pro cara só pra explicar, né? A gente não gosta de deixar ninguém de ar aqui que comenta, né, mano? A gente só agradece. Quem puder deixar o like aí, pessoal, deixa o like aí. Fizemos um gameplay de Pro Player aí, a última aí. Quem quiser voltar para assistir o game, foi lindo, mano. Foi lindo. Foi lindo de se ver, mano. Cercamos o cara em todas as posições possíveis, né, mano? E o cara é muito melhor que eu, mano. O cara é muito melhor. Só que aqui, Age of Mythology é aquele negócio, né, rapaziada? Quem é da Play aí tá ligado, né? Quem é da Play do Age of Mythology sabe. Se você se concentrar, os deuses estiverem ao seu favor, o mapa facilitar um pouquinho, e você pensar, tipo, antes de agir, se acalmar um pouco, cara, você corre. Aqui eu fiz isso. Normalmente eu me afobo, cara, eu não consigo me acalmar, tipo, fazer a RTS real mesmo pra parar e, tipo, pô, parei agora eu vou analisar, vou pausar recurso aqui. Esse jogo aí
Foi um joguei de eterno, mano. Quem quiser assistir depois aí, foi uma aula torma pra Vuble. Foi uma aula torre de APM, foi uma aula torre de pensamentos. Às vezes eu acerto. Essa daqui eu acertei. A maioria das vezes a gente comete muito enganos. Eu tô jogando todo dia aí, eu tô evoluindo aos poucos, né? E aí a hora que eu chegar no Retold, eu já chego com uma outra cabeça, né, mano? Eu não tô assistindo as lives do Retold. Eu tenho aquela sensação, pô, tudo novo e tal, tipo, eu quero sentir isso, tá ligado? Eu assisto o Mista às vezes aí, mas o cara é o ET, né? Mas o cara até hoje não perdeu nenhum aldeão. Tô zoando, aldeão sim, mas o cara é um alien, mano. Fazer um dop no Mista, pô. O cara jogou todos os jogos aí das séries, né? Mas o cara não perdeu uma partida, porra. E eu cantei a bola. Antes de começar os torneios aí, antes de todo mundo saber quem é quem e tal, eu só falei, pode puxar, mano. Pode puxar nas lives aí no YouTube aí. Pode puxar se eu falei com o Nubizinho, que é o meu melhor moderador aqui. Tava eu e ele trocando uma ideia, eu falei com o Nubizinho, Mista vai ser campeão, mano, de tudo. Dito e feito, mano. Sem conhecer a galera dos outros RTS, mano. O cara é fenomenal, mano. Vamos convidar alguém do Vuble aqui também pra andar mais rápido aqui, pra não deixar ninguém esperando, né, mano? Tá lerdão uma coisa aqui, mano. Ô, Forqueira, não queria desapontar os seguidores seus, cara. Galera, desculpa, velho. Eu tô com um bagulho aqui, tipo, muito mais atrasado aí do que vocês estão acostumados, mano. Então peço humildemente aí a paciência dos senhores aí, mano. Aí achou, mano. Achou. A força maior dos deuses tá do nosso lado, mano. Graças ao Forks aí, brigadão mesmo. Deus abençoe a caminhada sua aí nas transmissões aí de todo mundo. E padrinho, não para não, mano. Aí, ó, Macalé, nosso DJ, voltou. Tudo certo aqui, ó. Rapaziada, eu sei que minha Twitch tem anúncio pra caralho, né, mano? Mas eu vou tirar isso. Eu prometo, cara. Eu prometo que eu vou tirar esses anúncios aí, mano. Tá chatão assistir minha Twitch, né? O Mestre Sparks me deu a call aqui. Uma call construtiva. Então, assim, quem puder criticar construtivamente aí, mano, dá as cal pra nós aí, pra nós permanecer no ETS, né? E aí, tipo, juntar umas moedinhas aí até chegar ao Retold e conseguir dar um upgrade no setup aí, né, mano? A hora que eu penso em trocar o PC, mano, só dá bosta, fi. Mas que tem um karma pra eu não trocar, mano. Acho que o Mista jogou praga em nós. Esse filho da mãe aí, ó, desse Steam aí, é um cara mó xarope, mano. O cara aparece aqui pra estragar a minha live, mano. Eu não sei qual que é a intenção desse boy aí, mano. O cara vem aí pra estragar a live minha, mano. Toda vez, mano. Cê é louco. Toda vez esse cara aparece, mano. I don't know why Steam appear in my live stream all the time when I'm streaming. Pô, isso daí parece, tipo, sei lá, mano. Ou a pessoa é doente da cabeça, sei lá, mano. Com todo o respeito, né? Ou é um cara que tem inveja, mano. Quer estragar minha transmissão por prazer aí, mano. Nunca fiz mal pra esse cara, mano. Esse cara vem travando tudo, zicando tudo, tá ligado? Porra, mano, mó sacanagem assistir aí. Se alguém conhece quem é esse cara aí, dá um toque no cara, mano. Pra
para de estar fazendo uma porra nem lá, mano. Deixa o cara jogar em paz. Vai jogar outros jogos aí, mano. O cara sabe a hora, os minutos, o segundo que eu tô fazendo live, mano. Sacanagem, mano. Cusão, né? Cusão. Vou falar, você tá ligado? Com sangue no olho mesmo, velho. Pô, agora é mó corda pra achar o jogo aqui, mano. Eles são doidos, mano. Pô, quem conhecia esse cara aí, dá um toque no cara, mano. Fala pro cara aí, mano. O cara é gente boa, tá ligado? Eu vou falar real pra vocês, mano. Eu não consigo ganhar desse cara. Humildemente. Não consigo ganhar desse cara porque eu jogo só de torre. Aí o cara faz uma estratégia totalmente abusiva contra a Thor jogando de Zeus. Pô, muita sacanagem, cara. Rapaziada, eu vou ver aqui pelo celular. E eu vou pitar um paieiro aí pra tentar acalmar, cara. Pô, quem conhece o cara, dá um toque nele aí, mano. Galera, na moral mesmo, eu vou aproveitar esse momento que tem muita gente aqui do RTS, né? Eu demonstrar um pouco do meu trabalho aos senhores aí. Daqui a pouquinho eu volto, daqui uns 5 minutinhos. Vou mostrar meu trabalho pros senhores aí nas antigas aí, jogando o Raiz aí, né? Vou mostrar pros senhores aqui, vou deixar alguns vídeos passando aí, enquanto vocês me derem uns 5 minutos de espera aí, eu agradeço, pessoal. Quem puder me seguir, me segue aí, porque tá osso achar jogo agora, né? Queria agradecer muito fortes, mano, de coração aí mesmo. Tem minha segunda fonte de renda, né? É o YouTube, né? É pouco, mas é true, tá ligado? É real, então, tipo, esses caras aí que ficam me atrapalhando aí, ó. Bota a mão na consciência aí, rapaziada. Bota a mão na consciência aí, eu tô com o PCzinho zoado de momento aí, né? Mas a intenção aí, ó, é ajeitar um PCzinho maior, tá ligado? PCzinho mais da hora. Mano, olha aí pra você ver, mano. Mó trampo pra você achar o jogo, tá ligado? Mas aqui vai ser de boa, tá ligado? Se vocês tiverem um pouquinho de paciência comigo aí, ó. Só pra eu mostrar aí uns jogos mais da hora. Uns matchup que realmente aí, ó. Eu fiz uns trabalhos decentes aí, né? No RTS no geral, assim, a grosso modo. Não trava nós, não. Fecho tudo aqui, mano. Não vai travar nós, galera. O santo é forte e Deus é o mais poderoso de todos, filho.
Aí, ó. Salve, galera do Forks. Pessoal, me desculpem aí da demora, tá? Eu não vou conseguir jogar mais, eu já tô cansado. Eu prometi aí que eu ia voltar para deixar os melhores momentos meus aí no RTS aí para quem curte. Espero que vocês gostem aí das minhas lives aí, dos jogos anteriores aí, quando eu tinha player aqui ainda, né? E é isso, pessoal. Uma boa noite a todos aí, fiquem com Deus. Forks, Deus abençoe. Padrinho, Deus abençoe todos que comentaram, mestre, galera no geral aí. Tudo de bom para os senhores. Eu vou deixar passando para farmar uns dólares aí, né? E quem puder acompanhar meu estilo de RTS aí é diferente. Tilbúin? Já. Grjótsveit. Skipan. Ég vil. Já, skipan. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Hver það? Tilbúin? Já. Satt. Já, skipan. Tilbúin. Já, skipan. Ég vil. Hver það? Tilbúin. Hver er þar? Veiðimaður. Já. Já, veiðimaður. Já, skipan. Já, tilbúin. Já. Aprendi com o Valério. Ég vil. Pântano só tem ovelha no meio do mato, então você pesquisa o meio do mato. Skipan. Já, samþykkt. Sempre. Já, tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Fram. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Já, tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Morre, diabo. Morre. Morre. Isso. Morre, morre, morre. Morre, safado, morre. Boa. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Já, tilbúin. Já. Vem aqui azucrinar nós, hein, mano. Tilbúin? Já. Nossa, que bom, hein, mano. Que bom que ele morreu. Skipan. Coisa linda de ver o Sark morrer, mano. No Skipan. Loki ainda. Tilbúin. Skipan. Já, ég vil. Hver þar? Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, skipan. Ég vil. Já. Hver þar? Hver er þar? Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Hver það? Timbursveit. Já, skipan. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin? Samþykkt. Skipan. Tilbúin? Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Skipan. Hver samþykkt? Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin? Satt. Hver er það? Satt. Tilbúin. Hver er það? Satt. Tilbúin. Tilbúin? Já. Skipan. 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 Já, tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já. Hver er þar? Ég vil. Já.
Ég vil. Já. Til orrustu slag. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Hver er það? Já. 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 Satt. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Til orrustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Já. Já. Skipan. Til orrustuslag. Hver er það? Atrás. Ég samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Jeg vil. Já. Já. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Hver er það? Atrás. Til orrustuslag. Skipan. Samþykkt. Atrás. Shike from. Tilbúinn. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Ég samþykkt. Satt. Já. Atrás. Skip. Ég vil. Ég vil. Hver er það? Satt. Já. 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 Shike from. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Satt. Já. Shike from. Shike from. Atrás. Shike from. Skipan. Ég vil. Hver er Ég það? vil. Hver er það? Atrás. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Atrás. Já. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Já. Satt. Já. Samþykkt. Já. Já. Jeg vil. Já. Skipan. Já. Skipan. Ja. Jeg vil. Atrás. Shike from. Tilbúin. Já. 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 Atrás. Atrás. Ja. Samþykkt. Jeg vil. Shike from. Ja. Atrás. Shike from. Satt. Hver er það? Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Hver er þar? Já. Já. Satt. Hver er það? Satt. Já. Satt. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Til já. Ég vil. Já. Satt. Já. Hver er það? Tilbúinn. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Hver er þar? Tilbúinn. Ég vil. Já. Ég vil. Hver er þar? Atrás. Já. Já. Tilbúin. Atrás. Skipan. Já, rótsveit. Samþykkt. Skipan. Skipan. Hver er þar? Atrás. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Skip. Atrás. Orrustuslag. Til orrustuslag. Hver er þar? Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Til orrustuslag. Tilbúinn. Já. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Skipan. Skip. Til orrustuslag. Hver er þar? Já. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Já. Skipan. Já. Atrás. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Já. Hver er þar? Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Vil. Já. Hver er þar? Tilbúinn við. Já. Já. Tilbúinn. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Já. Tilbúinn.
Já. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Veiðimaður. Skipan. Tilbúin. Hver er þar? Tilbúin. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Hver er það? Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Til orrustuslag. Skipan. Ég vil. Timbursveit. Hver er það? Grjótsveit. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Já. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Hver er það? Já. Tilbúin. Já. Hver er það? Hver er það? Samþykkt. Já, satt. Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Grjótsveit. Hver er það? Já. Samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Já. Timbursveit. Satt. Skipan. Já. Skipan. Hver er það? Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er það? Skipan. Tilbúin. Já. Satt. Já. Samþykkt. Hver er samþykkt? Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já, til orrustuslag. Já, hver er það? Já, atrás. Til orrustuslag. Skislag. Tilbúin. Já, atrás. Tilbúin. Tilbúin. Já, til orrustuslag. Já. Atrás. Já. Skipan. Atrás. Hver er atrás? Hver er það? Tilbúin. Hver er það? Já. Hver er það? Já. Samþykkt. Atrás. Já, til orrustuslag. Tilbúin. Já, atrás. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Já. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Já, hver er það? Já. Já, til orrustuslag. Skip, atrás. Já, satt. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Já, til orrustuslag. Hver er það? Tilbúin. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Atrás. Tilbúin. Já, satt. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Skipan. Satt. Já. Samþykkt. Skip, já. Til orrustuslag. Tilbúin. Atrás. Skipan. Ég vil. Atrás. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Atrás. Skipan. Já, Hver er það? tilbúin.
Til orrustuslag. Skipan. Já. Samþykkt, já, já. Hver er þar? Já. Skip til orrustuslag. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Grjótsveinn. Já. Ég vil. Hver er þar? Grjótsveinn. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Ég vil. Satt. Skipan. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Hver er þar? Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er það? Já. Atrás. Já. Atrás. Skipan. Skipan. Já. Til orrustuslag. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Satt. Skipan. Já. Skipan. Já. Já. Hver er það? Já. Hver er þar? Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Skipan. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Skipan. Já. Samþykkt. Til orrustuslag. Tilbúin. Atrás. Já. Hver er það? Orrustuslag. Hver er það? Atrás. Skipan. Til orrustuslag. Skipan. Já. Skipan. Atrás. Já. Já. Til orrustuslag. Skipan. Já. Hver er það? Tilbúin. Hver er það? Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Hver er þar? Satt. Timbursveinn. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er þar? Satt. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Sækið fram. Já. Ég vil. Sækið fram. Hver er þar? Hver er þar? Já. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Til orrustuslag. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Sækið fram. Já. Já. Skipan. Hver er það? Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Veiðimann. Já. Til orrustuslag. Já. Hver er það? Ég vil. Hver er þar? Skipan. Samþykkt. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Já. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Já. Sækið fram.
það? Tilbúin. Já, til orrustuslag. Skipan. Já. Atrás. Já. Atrás. Til orrustuslag. Skipan. Já. Samþykkt. Timbursveit. Já. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Já. Atrás. Til orrustuslag. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Skip. Atrás. Skip. Orrustuslag. Já, ég vil. Já, samþykkt. Timbursveit. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Já, ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin? Já. Timbursveit. Hver er það? Skipan. Timbursveit. Yes! Mechanic. Esse que o cara era brother, hein? O cara era bom, hein, mano? GG, man. Jogão, hein, mano? Tá maluco, velho? Mano. Quem é? Pô, que jogão, mano. Que jogo, hein, meus seus francos? Caramba, galera. Obrigado aí pela presença de todos. Salve, Ralph. Acompanha o teu canal, porra. Sucesso demais, brother. Obrigado. Você joga muito. O cara joga muito, velho. O cara é excepcional, mano. O que ele fez aí é que, tipo assim, mano, nós demos sorte também. Jogão, né, mano? Jogão, velho. Jogão bonito mesmo de se ver, velho. Jogou demais o cara, mano. Você é louco, filho. Nós ganhamos aqui nessa... Quer dizer, ganhamos nada, né, mano? O cara joga bem demais, velho. Mecânico. Pô, o cara tá no camp, velho. Jogou muito, mano. Bom, galerinha, eu vou passar o... Segurei bem, né, mano? Segurei bem. Vou passar café, vou pitar. E eu já volto aí, rapaziada. Quem puder se inscrever no canal aí, deixa o like aí pra fortalecer nós aí. Eu só vou dar uma saidinha de leve aí, mano. É coisa, sei lá, mano, de uns 5 minutinhos. Vem pro 11 do 11 Shopee! A maior liquida do ano tá chegando com 11 milhões de reais em cupons. E cupom de frete grátis. Confira condições no app. 11 do 11. Olha na Shopee! Conte com Enterogermina, o único com enterosporos que restabelecem e equilibram a flora intestinal. Simbora, rapaziada. Tem vezes que não é a certa, né, Leco? Tem vezes que dá boa. Achamos aí, ó. Não, nas calças não, rapidão, só soltar a água só. Que fiquei paralisada. Motofai, mano. Esse cara tá no campeonato, né, mano? Pode candidato aí, falando aí. Tilbúin. Skipan. Eu vil. Ele tá no meu grupo, esse louco aí, ó, velho. Hver er það? Veiðimaður? Já, samþykkt. Skipan. Eu vil. Samþykkt. Já. Tilbúin? Já é o treinamento aqui pra ver se nós Veiðimaður? Tilbúin? Hver er þar? consegue ganhar dele. Skipan. Skipan. Tilbúin. Eu vil. Samþykkt.
Tilbúin. Skipan. Samþykkt, samþykkt, já, já, samþykkt, samþykkt, já. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt, já, samþykkt, já, ég vil. Skipan. Samþykkt, ég vil. Já. Tilbúin. Ég, samþykkt, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Samþykkt, ég vil. Skipan. Ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Skipan. Samþykkt, já. Skipan. Samþykkt. Já. Skip. Ég vil. Skip. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Beleza. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Veiðimaður. Já. Já, samþykkt. Sækið fram. Hver er þar? Hver er það? Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Grjótsveit. Timbursveit. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er það? Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Já. Skipan. Sækið fram. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Sækið fram. Samþykkt. Rás. Skipan. Til orðsturslag. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Atrás. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Átrás. Hver er það? Atrás. Tilbúin. Atrás. Hver er það? Átrás. Já. Til orðsturslag. Sækið fram. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Atrás. Skipan. Tilbúin. Já. Atrás. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Átrás. Skipan. Atrás. Já. Atrás. Skipan. Hver er þar? Átrás. Hver er það? Atrás. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Timbursveit. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Tilbúin. Sveit. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Mano. Ganhamos do cara, hein, mano. Ganhamos do cara. O cara é bom pra caralho, velho.
cara meteu um GGzão aí pra nós aí. É o do meu grupo mesmo, esse aí, Mototasma? Se for aí, ó. Tem que acreditar, né, mano? Tem que acreditar que dá, velho. Dá pra nós ganhar umas partidas no campeonato. Porra, meu grupo tá foda, mano. É Ninho Brutus, esse Mototasma, o Esfera Nas, o. O Lug. Ah, mano, você viu, velho? Porra, mano, ele ia pegar, se ele pega o TC ali, ia zicar nós, hein, Leco? GG com os aldeão, né, mano? Andamos bem, mano. Ah, vou pintar um paieiro depois dessa aí que foi sucesso, né, velho? Agora só perdemos pro Valério mesmo.
com um cartel de 22 vitórias e nenhuma derrota, invicto com a tag RBS, ele que é o Deus do Trovão, Thundercats, e no corner vermelho, o maioral, o magnânimo, o cara que nunca perdeu na sua vida, o detentor do cinturão. Deixou... que nunca perdeu na vida. Ele que, com certeza aí, vai ganhar mais um AMD3 do Thunder. Um verdadeiro Thor, pro player, Start the game already. melhor do mundo. Peraí, deixa eu... Ele conhecido como Ono, The Ponexter, Thor. Vamos lá. Comece a batalha, que o Mosezinho tá pegando fogo. Pô, aí ele já saiu na vantagem. Safadinho. Alferrar e parrar, né, mano? Com um passarinho voador. Porra, aí não sai a minha, né? Agora sai. Tilbúin? Temos que ganhar, né? Meter aquele lag nervoso pra cima do Thunder aqui, velho. Tilbúin? Já. Tilbúin. Ganhar na sapadeira. Que o homem tá brabo. Foi até pedir a benção pro padrinho lá, né? Foi pessoalmente pedir a benção pro padrinho. O jogo aqui não vai ser fácil, não. Galerinho voltou pro grupo. Deve estar assistindo aí. Torcendo pro Pino. Mas não. Aqui é nós, mano. Aqui é o verdadeiro Thor. Rapaziada, alguma sugestão aí? Pode falar que eu acanto, mano. Acho que já vai. É ganhar, né? Se eu ganhar a primeira, eu dou uma desestabilizada no emocional, né, velho? Primeiro é importante. Hver þar? Já, veiðimaður. Hver þar? Tilbúin? Veiðimaður? Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Tilbúin? Samþykkt. Pô, mano, fora que eu não sei como é que gira tudo aqui nesse eixo da Steam. Eu queria dar uma bolinha de mouse aqui do vulgo. Tilbúin? Samþykkt. Sempre meto essa. Ajuda pra caralho, velho. Já, satt. Hver þar? Já. Tilbúin. Já. Meteu lá na frente, mano. Skipan? Hver þar, veiðimaður? Já. Skipan? Veiðimaður. Já. Satt, veiðimaður. Hver þar? Já. Skipan? Veiðimaður. Tilbúin? Mano, eu ia te matar já. Você que quis, mano. Já, satt. Já. Hver þar? Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Satt. Boa, velho. Já. Tilbúin, veiðimaður. Tilbúin? Já, satt. Veiðimaður? Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Colocar ali pra ficar bonitinho, né, velho? Já. Meio simétrico. Já, veiðimaður. Ég vil. Hver þar? Já. Ég vil.
Hver er þar? Tilbúin? Já. Skipan? Veiðimaður. Tilbúin? Skipan. Tilbúin, já, samþykkt. Skipan. Musiquinha de puteiro, né, velho? Tilbúin, skipan, já. Skipan. Grósleip. Tilbúin. É que não tem direitos autorais. Samþykkt. Eu tenho que usar essa música chata, velho. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Quer dizer, eu acho que não, mano. Tilbúin. Satt. Tem uns caras que põem o nome. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já, já. Já. Hver er það? Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Já. Já, ég vil. Ég vil. Shake it from. Shake it from. Vai Já, merda. ég vil. Vamos sair daí, aqui. Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Atrás. Já. Isso. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver er það? Til orustuslag. Tilbúin. Já. Skipan. Til orustuslag. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Hver er það? Orustuslag. Til orustuslag. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Veiðimaður. Satt. Morreu. Já. Til orustuslag. Satt. Til ég satt. Já. Samþykkt. Já. Ah, vou queimar esses vagabundos aí. Hver er það? Orustuslag. Já. Satt. Atrás. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Sækið tilbúin. Sækið Já. fram. Satt. Já. Satt. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Sækið fram. Samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er það? Samþykkt. Satt. Skipan. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Hver er þar? Satt. Skipan. Tilbúin. Skipan. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Sækið fram. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já. Timbursveit. Veiðimaður. Ég vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Atrás. Já. Tilbúin. Skipan. Atrás. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Atrás. Til orustuslag. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Hver er þar? Veiðimaður. Tilbúin.
Samþykkt. Hver er þar? Já, ég vil. Já, tilbúin. Ég vil. Til orrustuslag. Ég vil. Skip, já. Quem se liga em segurança, qualidade e variedade sabe que material elétrico e iluminação é Tramontina. Se liga, material elétrico e iluminação é Tramontina. Uau! Duracell, patrocinadora oficial da equipe Williams. Preciso me preparar para isso. Pronto para correr! Duracell dura mais, muito mais. Já, skip. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er þar? Já, Timbersveit. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er þar? Já. Já, samþykkt. Skipan. Já. Já, samþykkt. Hver er það? Timbersveit. Hver er það? Ég vil. Já, samþykkt. Já. Já. Já, tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Skipi. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Hver er þar? Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, veiðimaður. Satt. Hver er þar? Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Skipan. Já. Já, satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Tilbúin? Já. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Já. Ég vil. Skipan. Hver er þar? Já. Skipan. Hver er þar? Já. Já, ég vil. Já. Já. Ég vil. Tilbúin? Satt. Skipan. Ég vil. Já, til orrustuslag. Skipan samþykkt. Til orrustuslag. Skipan. Rás. Skipan rás. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Skipan. Já, samþykkt. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Hver er þar? Já. Skipan. Til orrustuslag. Já. Sækir fram. Skipan. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Rás. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Kjósamaður. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin? Ég vil. Satt. Veiðimaður. Tilbúin? Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Tilbúin? Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan.
Skipan samþykkt. Já. Ég vil. Hver er það? Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er það? Já, ég vil. Samþykkt. Grjótsveinn. Tilbúin. Já, grjótsveinn. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Já, sækið fram. Já. Skipan. Samþykkt. Grjótsveinn. Hver er það? Já. Tilbúin. Já. Grjótsveinn. Skipan. Tilbúin. Já. Hver er það? Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Timbursveinn. Tilbúin. Ég vil. Já. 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 Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Já. Skipan. Satt. Já. Satt. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Skipan. Satt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Grjótsveinn. Skipan. Skipan. Já. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Hver er Já. það? Ég vil. Satt. Hver er það? Samþykkt. Hver er þar? Já. Samþykkt. Timbursveinn. Satt. Ég vil. Skipan. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Já, timbursveinn. Hver er það? Timbursveinn. Skipan. Samþykkt. Já. Atrás. Já. Atrás. Skipan. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Hver er þar? Hver er þar? Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Til orustuslag. Já. Já. Til orustuslag. Skipan. Til orustuslag. Tilbúin. Til orustuslag. Orustuslag. Tilbúin. Grjótsveinn. Tilbúin. Já. Atrás. Já. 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 Hver er það? Ég samþykkt. Skipan. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Já. Skipan. Ég vil. Hver er það? Já. Skipan. Timbursveinn. Tilbúin. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já.
Skipan? Ég vil. Skipan. Hver er það? Something. Já, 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 satt. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, já. Skipan? Ég vil. Hver er það? Skipan. Já. Skipan? Samþykkt. Hver er það? Já. Timbursveit. Hver er það? Samþykkt. Skipan. Já, já. Hver er það? Ég vil. Til orrustuslag. Já, já, já. Skipan. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Skipan. Já, samþykkt. Satt. Já. Fætið fram. Já. Skipan? Satt. Grjótsveit. Fætið fram. Já. Fætið fram. Fætið, já. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Hver er það? Satt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Skipan? Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Já. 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 Ég vil. Já. Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. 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 Skipan. Fætið fram. Skipan. Skipan? Já. Já. Samþykkt. Skipan. Skipan. Fram. Já. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Rás. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já. Hver er það? Ég vil. Skipan. Skipan. Apenas 3 minutos e limpa 100 vezes melhor do que escovar com pasta de dente. Experimente Corega Tabs. Que tal deixar o seu domingo tudo de bom com Hellmann's, a maionese número 1 do Brasil? Já. Samþykkt.
Tilbúin til orrustu slag. Ég vil orrustu slag. Tilbúin. Já, fækir fram. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Já. Já. Skip samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Skip hann. Já, ég vil. Skip hann. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Skip hann til orrustuslag. Samþykkt. Já, ég vil. Já, já, samþykkt. Veiði maður. Skip hann. Hver er það samþykkt? Timbursveinn. Samþykkt. Já, rás. Tilbúin. Ég vil. Veiði maður. Skip hann að rás til orrustuslag. Já. Veiði maður. Já. Já, fækið fram. Tilbúin. Fækið fram. Já. Skip hann grjótsveit. Já. Skip hann að rás. Skip hann fækið fram. Já. Skip fækið fram. Tilbúin. Já, samþykkt rás. Skip þykkt. Já, fækið orrustuslag. Skip hann. Skip hann. Já, fram. Skip fækið orrustuslag. Orrustuslag. Já. Skip orrustuslag. Já, samþykkt. Tilbúin. Fækið orrustuslag. Já. Hver er það? Timbursveit. Grjótsveit. Skip hann. Skip hann. Timbursveit. Skip hann. Skip hann. Að rás. Tilbúin. Timbursveit. Já. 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 Til orrustuslag. Já. Skip hann. Að rás. Já. Að rás. Tilbúin. Timbursveit. Skip hann til orrustuslag. Skip hann. Tilbúin. Timbursveit. Já, rás. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Timbursveit. Skip tilbúin. Samþykkt. Já, tilbúin. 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 Já. Skip hann. Rás. Tilbúin. Til orrustuslag. Tilbúin. Að rás. Já, já, að rás. Hver er það? Timbursveit. Samþykkt. Skip hann. Já, já. Samþykkt. Já, til orrustuslag. Til orrustuslag. Fram. Skip hann. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Skip hann. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Já. Já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Skip hann. Fækið fram. Rás. Hver er þar? Já. Tilbúin.
Tilbúin til orustuslag. Sækið fram. Samþykkt. Hver er þar? Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, til orustuslag. Ég vil. Tilbúin? Já, samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Timbursveinn. Ég vil. Skipan. Hver er þar? Tilbúin. Sækið fram. Hver er þar? Já, samþykkt. Samþykkt. Timbursveinn. Tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Til orustuslag. Fram. Hver er þar? Hver er þar? Hver er þar? Já, ég vil. Timbursveinn. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin? Já, ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Satt. Til orustuslag. Satt. Ég vil. Já. Skipan. Já. Atrás. Til orustuslag. Já. Sækið fram. Skipan. Samt til orustuslag. Til atrás. Hver er þar? Til orustuslag. Til atrás. Compra de tudo, complete grátis e mais descontos. 11. Olha na Shopee. Quem disse que cachorro velho não aprende truque novo? Aqui que eu falei no TT aqui. Tilbúin. Já. Samþykkt. Satt. Já, satt. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Satt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Satt. Ég vil. Til orustuslag. Hver er þar? Satt. Ég vil. Satt. Hver er þar? Já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Skipan. Til orustuslag. Ég vil. Já. Atrás. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Hver er þar? Ég vil. Ég vil. Skipan. Já. Skip tilbúin. Satt. Já. Til orustuslag. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Ég
Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Vou esconder aqui as unidades míticas. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Hver er það? Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver er Ég það? vil. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Atrás. Já. Satt. Vou ficar aqui de butuca, mano. Ele pode Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. tentar um rock drop aqui, né? Ég vil. Ég vil. Atrás. Skipan. Lá vem o Marcos descendo a ladeira. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Skipan. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. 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 Skip. Orrustuslag. Já. Já. Atrás. Hver er þar? Skipan. Já. Vai ser, Leco, vai ser. Já. Atrás. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Atrás. Já. Atrás. Til orrustuslag. Til satt. Já. Til orrustuslag. Til. Hver er þar? Já. Hver er þar? Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Já. Atrás. Hver er þar? Atrás. Til orrustuslag. Já. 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 Til orrustuslag. Já. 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 Hver er það? Til orrustuslag. Já. Atrás. Hver er það? Atrás. Skipan. Til orrustuslag. Skipan. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Já. Já. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Hver er það? Til orrustuslag. Vai ser, caralho, porra. Tilbúin. Já. Já. Já foi, papai. Satt. Pode renunciar, caneca. Pode renunciar que caneca é nosso. GG, papito. É nosso, porra. Tô falando. Nossa, tô gritando aqui já. É nóis, Lequito. A primeira é nossa. Agora a gente tem mais 2 jogos aí pra... Vamos ver se o Thunderzera vai
Não vai. Sucesso. Essa aqui tá morfiosa. Olha lá. Tilbuin? Jeg vet. Skipan. Something. Skipan. Something. You will. You will. Something. You will. Tilbuin? Mano, o cavalinho amarelinho lá, larga a mão, mano. Something.
Já, samþykkt. Tilbúin, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Já. Sækið fram rás. Skipan. Já, rás. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Satt. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt, samþykkt. Já, ég vil. Já, fram. Jeg vil. Já. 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 Samþykkt. Já, samþykkt, samþykkt. Ég vil. Já. Já. Timbursveit, veiðimaður. Tilbúin. Veiðimaður. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já, ég vil. Aðra. Já. Já, ég vil. Já. Tilbúin, samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Já, ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Hver er það? Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Veiðimaður. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Rás. Já. Sækið fram rás. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Sækið fram. Skipan, tilbúin. Sækið fram. Skipan. Orustuslag. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Skipan. Sækið fram. Já. Ég vil. Hver er þar? Já. Skipan. Rás. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Sækið fram. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Rás. Sækið fram. Tilbúin. Sækið fram. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Til orustuslag. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Aðrás. Tilbúin. Sækið fram rás. Hver er það? Samþykkt. Já. Skipan. Til orustuslag. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Hver er það? Til orustuslag. Aðrás. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Hver er það? Já. Til orustuslag. Hver er það? Til orustuslag. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Til orustuslag. Hver er það?
Já. Sækið skip orrustuslag. Rás. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Skipan. Brjósið. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Hver er tilbúin, samþykkt. Hver er samþykkt? Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Hver er það? Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Satt. Samþykkt. Tilbúin. Sækið fram. Já. Samþykkt. Ég vil. Skip, já. Já, samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Afrás. Tilbúin. Til orrustuslag. Afrás. Skipan. Skipan. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Skip. Orrustuslag. Hver er það? Ég vil. Til orrustuslag. Orrustuslag. Tilbúin. Ég vil. Satt. Satt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Sækið fram. Já. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Sækið fram. Já. Sækið fram. Hver er það? Já. Skip. Já. Samþykkt. Skip. Já. Skip. Já. Tilbúin. Já. Til skipan. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Sækið fram. Já. Tilbúin. Ég vil. Sækið fram. Sækið skip. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Skip. Sækið fram. Orrustuslag. Skip. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Skip. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Sækið fram. Orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Grjótsveið. Veiðimaður. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skip. Sækið fram. Tilbúin. Sækið fram.
Hver er þar? Ô, mano, você viu o tanto de aldeão que eu matei dele, né, velho? Skip. Hver er þar? Já. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Já. Satt. Veiðimaður. Samþykkt. Já. Já. Skip tilbúin. Orðstu slag. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Aðrás. Tilbúin. Sækið fram. Já. Já. Sækið fram. Já. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Hver er það? Orðstu slag. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Hver er það? Veiðimaður. Hver er þar? Já. Skipan. Skipan. Já. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Hver er þar? Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Hver er það? Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Timbursveinn. Rótsveinn. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er það? Veiðimaður. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Hver er þar? Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Skipan. Hver er það? Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil.
Ég vil timbursveit, já. Já, já, já. Já. Tilbúin. Skipa samþykkt. Que essa porra faz, velho? Skip, já. Skip til orrustuslag. Já. Já. Til, já. Ég til orrustuslag. Skip samþykkt. Fyrir já. Já. Samþykkt. Satt. Skip, já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin, já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Sætið fram. Skipan. Orðsvætið á fram. Skipan. Já. Já. Aðra orrustuslag. Samþykkt, já. Já, til orrustuslag. Skipætið fram. Já. Skipan á tilbúin. Sætið fram. Ég vil skipa samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Fyrir það. Tilbúin. Já. Já. Til orrustuslag. Fyrir samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Sætið Já. fram. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Sætið fram. Tilbúin. Satt. Já. Já. Tilbúin. Já. Ah, mano! Toma na tarraqueta, Kitana, sem vergonha! Toma, sua sem vergonha! Fica ganhando de nós aí sempre aí. GG, mano. Aí, Lequito, quem falou que nós não ia ganhar na saideira? Porra, mano. Passamos o trator, furacão, a carretona na Kitana, velho. Cê é louco, parça. Quer assistir o meu baile aí, né, mano? Quitaninha, porra, é nossa. Tilbúin. Skipan. Quitaninha ficou presinha. Tilbúin. Nem usei o Balder, hein, mano. Esse cavalão aí. É, mano, ir pra cima com tudo no chinês, né, velho? Eu acho que é isso, né, velho? Não deixar o cara leve, não, mano. Acho que achamos um caminho aí interessante, né, velho? Opa, rapidão. Ah, mas é isso aí, cara. Ô, Leco, obrigado aí pela presença aí até o final aí. Obrigado, Daniel Silveira. Obrigado, Augusto Felipe Hartmann, Ralf Costa de Matos, Lourenço Gonçalves, Kevin AOM, quem não for inscrito no canal do Kevin, maior canal brasileiro aí de Age of Mythology, se inscreve lá, padrinho nosso.
Darnei, mano. Ô, Darnei, obrigado aí pela presença, irmão. Pela companhia aí na Twitch. Valeu mesmo. Pela companhia aí na Twitch. Valeu mesmo. Obrigado aí quem passou por aqui um pouco. Deixa eu ver se alguém passou. Espectadores. Oela. AK. Alice Sidra. Anoterville. Pô, veio bastante gente. Luxer. Isabel. Katana. Paula Rig. Sanular. De mandar feitiço, que eu não sei mandar feitiço, irmão. Mas obrigado aí pela presença. Tudo de bom pra vocês aí. E é isso aí, né, rapaziada? É hora de... Eu vou postar no YouTube aí. E é isso, mano. Zeus. Nosso pior inimigo aí. Não vou falar muito não, vou mais playar aqui pra tentar entregar um game legal aos senhores aí. A gente sempre faz live aqui no canal, quem puder se inscrever e gosta do jogo, se inscreva aí no nosso canalzinho aí, pra dar aquela moralzinha pra gente. Fechou? Aí já tô fazendo um pouco ela, né? Eu vou botar elas pertinho. Então de boa ficar bem posicionado, mas deu certo. Aí esse aqui vai mais longe. Na hora que ele der o tiro, a gazela anda. Ela já andou. Aí fica mais fácil para eles colocar. Porque eles coletar aqui perto do de boi. Esse jogo aqui é o Age of Mythology raiz. A gente joga ele no online através do Fuble, né? Não tem mais a ISO como tinha antes da Microsoft. Então a única forma da gente jogar o raiz é no Fuble, numa plataforma que chama Game Ranger. Agora eu vou parar de falar aí e tentar ganhar o jogo, né? Se não der também, vai pro ar. O mapa não é melhor pra Zeus do que pra nós, porque o cara consegue murar, né? A gente vai explorando o mapa aí com o site pra ver se tem que a gente vai impor no jogo aí pra tentar fazer a melhor estratégia possível, né? Esqueci de girar, viu? Tô fazendo manual aqui. Vai ter um templo aqui protegendo a mina de ouro. Um pouquinho mais avançado, não sei se é o correto, mas é o que temos pra hoje. Quem me ensinou muita coisa de jogar de nórdico aí foi o Mestre Sparks BR, né, velho?
conhecidíssimo aí nos auges do Age of Mythology, né? Ele me passou muitas dicas. É um cara super humilde, sangue bom aí. E hoje em dia quem eu sou fã da nova geração aí de nórdico aí, além de ser fã do mestre, mas sou muito fã do Sup, Usk Sup, né? O pro player aí joga muito bem também. Já, samþykkt. Veiðimaður. Ég vil. Skipun. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Skipan, samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipun. Skipan. Hver það? Satt. Hver skipan? Skipan. Já. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Til orustuslag. Hver það? Já. Samþykkt. Timbursveit. Veiðimaður. Skipan. Satt. Já. Satt. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Skip, ég vil. Já, til orustuslag. Hver það? Skipan. Skip, ég vil. Já. Sækið. Já, samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Sækið fram. Já. Tilbúin. Já. Skip til orustuslag. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil orustuslag. Til samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Sækið fram. Hver samþykkt? Orustuslag.
Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipa til orrustuslag. Tilbúin. Ég vil. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Hver er það? Til orrustuslag. Já. Ég vil. Skip, hver er það? Skip. Já. Skip. Hver er það? Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Til samþykkt. Tilbúin, ég vil. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já. Atrás. Til orrustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Já. Sækið fram. Hver er það? Já. Skip. Já. Hver er það? Tilbúin. Já, Hver er það? Já, ég vil. Til samþykkt. Tilbúin. Til orrustuslag. Hver er það? Skipa. Samþykkt. Já, samþykkt. Hver er það? Atrás. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Skip. Já. Tilbúin. Ég vil. Skip. Til orrustuslag. Skip. Hver er það? Já. Tilbúin. Skip. Til orrustuslag. Skip satt. Hver er það? Skip. Skip hann. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skip hann. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Skip. Skip. Ég vil. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Satt. Tilbúin. Já, tilbúin. Skip satt. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Já. Skip hann. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Skip. Já, satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Skip samþykkt. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver er það? Satt. Hver er það? Hver er það? Ég vil.
Timbursveit. Skipan. Já, samþykkt tilbúin. Ég vil. Veiðimaður fjósamaður. Tilbúin. Skipan. Já, Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Já. Já. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Til orrustuslag. Já. Hver er það? Já. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Já. Já. Atrás. Tilbúin. Sækið. Já. Skipan. Orrustuslag. Skipan. Sækið. Já. Skipan. Já. Atrás. Til orrustuslag. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Já. Skipan. Já. Skip. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Já. Ég tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Samþykkt.
Já, til orrustuslag. Tilbúin. Skip. Tilbúin. Skip. Rás. Til orrustuslag. Skip. Hver er það? Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Skipan. Til orrustuslag. Já. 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 Til orrustuslag. Sækið tilbúin. Já. Skip. Til orrustuslag. Tilbúin. Já, tilbúin. Til orrustuslag. Sækið fram. Skip. Sækið fram. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Til skipan. Skipan. Sækið fram. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já, tilbúin. Ég vil. Skipan. Timbursveit. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já, já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skip. Tilbúin. Tilbúin. Já, já. Til skip. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Hver er það? Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skip. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Skip. Orrustuslag. Hver er það? Hver er það? Já. Timbursveit. Hver er þar? Samþykkt. Grjótsveit. Skip. Já. Skipan. Já. Skipan. Til orrustuslag. Tilbúin. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Timbursveit. Timbursveit. Ég vil. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Tilbúin. Til orrustuslag. Skip. Skip. Til orrustuslag. Skip. Já. Til orrustuslag. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já. Sækið fram. Ég vil. Skipan. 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 Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, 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 já. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Já, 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 já. Skipan. Hver er þar? Timbursveit. Já. Já, já. Sækið fram.
Ég vil. Tilbúin til orrustuslag. Já. Timbursveit samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Sækið. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Timbursveit. Já, samþykkt, tilbúin, samþykkt. Ég vil. Skip samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Hver er það? Timbursveit þar. Samþykkt. Tilbúin, já, samþykkt. Ég vil, samþykkt. Ég vil. Tilbúin, já, ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil, samþykkt. Til orrustuslag. Já. Ég vil. Timbursveit hver er það? Tilbúin, já, samþykkt. Ég vil. Til orrustuslag. Já. Atrás. Tilbúin, já, ég vil. Samþykkt. Sækið fram. Já, til orrustuslag. Skip. Já, atrás. Skipan. Til orrustuslag. Já, skip. Hver er það? Til atrás. Já, satt. Til orrustuslag. Já, tilbúin. Já, hver er það? Tilbúin. Já, satt. Já, sækið. Skip, satt. Hver er það? Ég vil. Já. Orrustuslag. Hver er það? Til orrustuslag. Tilbúin. Til samþykkt. Ég vil. Já. Skip. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Satt. Hver er það? Atrás. Hver er það? Til orrustuslag. Já, samþykkt. Ég vil. Til orrustuslag. Já. Atrás. Já, til orrustuslag. Tilbúin. Já, sækið fram. Skip. Atrás. Hver er það? Já. Tilbúin, samþykkt. Já. Hver er það? Atrás. Hver er það? Til orrustuslag. Hver er það? Skip. Atrás. Tilbúin. Já. Hver er það? Atrás. Hver er það? Já. Til orrustuslag. Já. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Atrás. Já. Til orrustuslag. Já. Hver er það? Til orrustuslag. Skip. Atrás. Já. Atrás. Já. Hver er það? Hver er til orrustuslag?
Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Skip til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Fyrir það. Fyrir það. Já. Til orrustuslag. Skip rás. Skip. Skip. Skip samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Já. Ég vil orrustuslag. Orrustuslag. Atrás. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Atrás. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Fyrir það. Já. Tilbúin. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Já. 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 Skipið down. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Já. Tilbúin. Skipið. Já. Já. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Ætið fram. Tilbúin. Samt já. Ætið fram. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Atrás. Já, til orrustuslag. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Skipið. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Já. Já. Skip. Já. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Til orrustuslag. Já.
Vamos lá, pessoal. Mais um dia de Age of Mythology. Thor contra Hades. Vai pro canal, hein? Se a gente ganhar. Deixa o like aí, pessoal. Quem puder colaborar aí, quem gosta do jogo, gosta dos nossos vídeos aí. Temos o Pix da tela aí. E fiquem inscritos no nosso canal aí, sempre trazendo conteúdo de Age of Mythology aí pros senhores aí. Beleza? Muito obrigado aí a todo mundo. Espero que vocês gostem da partida. Eu também espero ganhar. Vamos que vamos. Não deu a fé, né? Então a gente vai batendo uma cartinha ali, ó. Pra aumentar aqui, ó. O nórdico ele ganha fé quando a gente vai batendo. Uma machadada já deu a fé. É um bizu aí, às vezes você tem duas girafas só na base e não consegue a fé. Você bate em outro bicho aí. Que esse upgrade aqui, ó. Ele ajuda a coletar mais rápido os animais caçados e tal. Ajuda bastante. Tem que fazer quando você joga de tarde. Para de falar um pouco e vamos pro jogo, né? Que a coisa começa a ficar tensa, né? Contra a Hades aqui não tem muito segredo não, cara. O negócio até tá... Dá um gás nele, né? Pra cima primeiro com o cavalo, né? Porque Hades normalmente faz bastante arqueiro. Opa, rápido. Aproveitar o carro de boi aqui para upar um pouco mais rápido que o normal. Skipan? Hver þar? Veiðimaður. Samþykkt. Já, ég satt. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Já, hver þar? Tilbúin, veiðimaður. Skipan. Ég vil. Skipan, veiðimaður. Skipan, veiðimaður. Skipan. Skipan, ljósveit. Skipan. Casa nórdica, pessoal, sempre é melhor fazer dentro da base. Tem uns nórdicos aí que eles ficam espalhando casa em volta do mapa. Daí dá zica, né? Porque os caras quebram a sua casa, você perde a população que fica aqui, ó, e aí não consegue mais sair ao meio, né? Tilbúin, veiðimaður. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver það? Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Hver það?
Tilbúin. Já, sækir. Tilbúin. Já, hver er þar? Ég veiði maður. Já. Tilbúin. Pensei em fazer cavalo, mas como o jogo ele é muito dinâmico, aí você acaba mudando sua estratégia, né? É que o Fissark, o tempo dele vencer é maior que o... é mais rápido que o cavalo. Tem que fazer o Fissark aqui pra... Pra tirar ele da casa aqui, porque a gente já dá uma trava. Hver er það? Já. Hver er það? Hver er það? Já, tilbúin. Ég samþykkt. Skipan. Tilbúin. Atrás. Ele perdeu bastante tempo, né? Botando esse anel pra brilhar. Skipan. Já, skipan. Tilbúin. Sækir fram. Já, sækir fram. Orðsturslag. Skip. Orðsturslag. Tilbúin. Tilbúin. Til orðsturslag. Til orðsturslag. Hver er það? Atrás. Skip. Hver er það? Orðsturslag. Já. Samþykkt. Já. Já. Skip. Já. Samþykkt. Skip. Skip. Aqui a gente tá com uma vantagem agora. Hver er þar? Skip. Hver er það? Skip. Tilbúin. Já. Tilbúin. A briga foi melhor pra nós. Só que você vê que é um cara que sabe jogar, porque tá com uma pontuação boa. Ah, chama aqui mais um avião que sabe usar. Hver er þar? Já. Samþykkt. Skip. Agora tudo certo aqui, mas vai puxar uma heróica. Skip. Samþykkt. Ég bið. Já. Hver er veiðimaður? Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Atrás. Skipan. Hver er það? Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Já. Ég bið. Tilbúin. Já. Skip. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Já, hver er þar? Já. Ég vil. Samþykkt. Já.
Hver er það? Skip. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Isso aqui que eu tô fazendo aqui pra prejudicar ele, tá? Skipan. Já, samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Hver er það? Skipan. Já. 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 Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Já. Já, satt. Já, grjótsveit. Skipan. Tilbúin. Hver er það? Já, ég vil. Já. Skipan. Satt. Já, skipi. Tilbúin. Fjósamaður. Já. Skipan. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já, já, samþykkt. Tilbúin. Hver er það? Skip. Skipan. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já, já. Tilbúin. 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 Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Sækið fram. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Tilbúin. Já, já, satt. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Atrás. Já. Já. Skipan. Já. Sækið fram. Orrustuslag. Tilbúin. Skipa. Ég vil. Satt. Ég vil. Hver er það? Hver er það? Satt. Ég vil. Maður. Já. Skipan. Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Hver er það? Hver er það? Skip til orrustuslag. Til orrustuslag. Tilbúin. Grjótsveit. Samþykkt. Skipan. Grjótsveit. Til orrustuslag. Skiprás. Skip orrustuslag. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Já. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? É isso. Só na maciota aí, ó. A gente levou o mano, hein? Skopos. Bure. Yuji. Bure. Ma. Yuji. Yuji. Ma. Skopos. Ma. Yuji. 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 Ma. Yuji. Yuji. Ma. Yuji. Yuji. Ma.
Yuji. Torre versus Hades de novo. Aqui é o mesmo esquema, só que esse mapa aqui não tem tanta raça, né? Então é um pouco mais difícil. A gente vai achar algumas bois, né? Skipan, veiðimaður. Só que eu acho que a gente pegou um pouquinho mais do porque não deu pra usar o caldo mais só pra ouro e madeira. Nossa mira tá bem exposta também. Sabe ver que isso aí pode se usufruir disso. Hver þar? Skipan, veiðimaður. Veiðimaður. Já, ég vil skipan. Hver þar? Ég vil samþykkt. Já, rótsveit. Tilbúin. Já, ég vil. Hver þar? Já, veiðimaður. Hver þar? Veiðimaður. Tilbúin, samþykkt.
Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já, tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Hver er það? Já. Timbursveitur. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Skipan, a trouse. Shiketh from. Satt. Já. Tilbúin. Já. Jarvil. A trouse. Já. Já. A trouse. Shiketh from. Shiketh from. Shiketh from. A trouse. Jarvil. Some A trouse. Shiketh from. Some a trouse. Shiketh from. Atraus. Já. Til orustu slag. Tilbúin. Já. Til orustu slag. Skipan. Shiketh. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Sækið fram. Skip. Já. Tilbúin. Til orustu slag. Til orustu slag. Já. Tilbúin. Samþykkt. Sækið fram. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Atraus. Já. Sækið fram. Skip. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Samþykkt. Skip. Ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Skip. Já. Satt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Veiðimaður. Já. Hver er það? Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. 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 Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Hver er það? Skip. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Til orustu slag. Samþykkt. Til orustu slag. Skip. Já. Skip. Til orustu slag. Tilbúin. Já. Skipi. Hver er það? Skipan. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Hver er það? Tilbúin. Hver er það? Já.
Timbersveit. Ég vil. Hver er það? Satt. Tilbúin. Hver er það? Já. Skipa. Hver er það? Já. Já. Skip, hver er það? Skip, ég vil. Já, something. Já, tilbúin, something. Já, ég vil. Skipan. Já, satt. Ég vil satt. Já, ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Hver er það? Hver er það? Hver er það? Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. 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 Sætið fram. Ég vil. Samþykkt. Skipa. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Hver er það? Ég vil. Satt. Já. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Hver er það? Vil, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skip, hver er það? Skip. Ég vil. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Já. Skipa. Atrás. Skipan. Orrustuslag. Skipa. Já, ég vil. Hver er það? Hver er það? Já, samþykkt. Skipa. Samþykkt. Til orrustuslag. Ég vil. Timbersveit. Ég vil. Tilbúin. Til orrustuslag. Samþykkt. Til orrustuslag. Já. Skipan. Tilbúin. Já, satt. Já, atrás. Hver er það? Til orrustuslag. Já, til orrustuslag. Skip. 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 Samþykkt. Skip. Atrás. Já. Satt. Já, orrustuslag. Já, tilbúin. Fram. Já. Já, ég vil. Hver er það? Já. Skip. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Hver er það? Hver er það?
Ég vil. Já, ég vil. Satt. Hver er þar? Fjósamaður. Já. Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Já. Fjósamaður. Ég vil. Hver er það? Já. Já, samþykkt. Samþykkt. Hver er það? Skipan. Já, til aðráð. Já. Ég satt. Samþykkt. Skipan. Já, satt. Timbursveit. Hver er það? Aðráð. Tilbúin, samþykkt. Já, samþykkt. Sæti. Já, skipun. Já. Skip samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Fjósama. Satt. Skipan. Já, tilbúin. Já, tilbúin. Ég vil. Hver er það? Tilbúin. Hver er það? Skipan. Fjósama. Já, skip. Já, samþykkt. Skipan. Til orrustuslag. Já, ég vil. Skipan. Til orrustuslag. Ég vil. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Já, skip. Tilbúin. Til orrustuslag. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Vækið fram. Tilbúin. Já, skipið. Vækið fram. Tilbúin. Vækið. Já. Skipið. Já. Hver er það? Skipan. Senhores, vai deixando o like, se inscreva no canal. Quem quiser fazer super membro aí, faça também. Temos o Pix na tela aí, ajuda a gente de alguma maneira aí, pessoal. Quem gosta de Age of Mythology, sempre tô trazendo umas lives aí. Muito obrigado pela presença e por estar assistindo aí esse vídeo. E vamos lá, né? Sétima história em Pântano. As ovelhas mandando fica sempre no meio do mapa, hein? Ó, dica de ouro, hein? Aprendi a falar, velho. Com o Light a Gana numa live que eles estavam transmitindo, né? Então vamos lá pro meio lá.
criar as ovelhas. Aqui isso é muito mistério, né? Já chamaria Você acha mais ovelha? Eu não vou caçar fora da base, porque ele tem areias móveis, né? E aí ele pode matar meus aldeões. Então vou aproveitar as caças que eu tenho aqui pra upar e depois sim, depois eu posso vir pra cá, vir pra lá. Ja, medemander. Samþykkt. Skiphalla. Timbursveinn. Já, ég vil. Skipa samþykkt. Hver er það? Ég vil. Skip, já. Samþykkt, samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Já. Veiðimaður skip satt. Skipan, já. Tilbúin, já. Tilbúin, samþykkt. Skip, ég vil. Samþykkt. Tilbúin, ég vil. Skip. Tilbúin. Já. Já. Satt, ég vil. Já. Satt. Skip, já. Ég vil. Tilbúin, já, samþykkt. Já. Tilbúin.
satt. Veiðimaður, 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 veiðimaður. Já. Já, satt. Hver er það? Hver er það? Hver er það? Ég vil. Til orðstu skipan. Tilbúin. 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 Já. Skip. Satt. Já. Til orðstu slag. Til orðstu slag. Satt. Til orðstu slag. Hver er það? Tilbúin. Skip. Til orðstu slag. Samþykkt. Já. Til orðstu slag. Skipan. Tilbúin. Atrás. Hver er það? Skip. Samþykkt. Já, satt. Já. Skip, satt. Já, samþykkt. Já, hver er það? Samþykkt. Já. Nossa, que queimada bonita, hein? Hver er það? Skip, já, til orðstu slag. Tilbúin. Hver er það? Skip, ég. Tilbúin. Já. Ég satt. Já. Ég vil. Skip, já. Ég vil, já. Tentar ganhar o controle do mapa aqui. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Skip. Já, samþykkt. Til orðstu slag. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Hver er þar? Veiðimaður. Satt, veiðimaður. Já. Samþykkt. Ég vil. Til orðstu slag. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Skip. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Já. Hver er það? Hver er það? Ég tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. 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 Samþykkt. Skip, já. Hver er það? Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Skip. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skip. Ég vil. Hver er það? Satt. Hver er satt? Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Skip. Samþykkt. Hver er það? Skipan? Já. Veiðimaður. Já. Hver er það? Ég vil. Hver er það? Tilbúin. Satt. Ég vil. Satt. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt. Já. Skip. Já. Tilbúin. Tilbúin. Ég samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Sækið fram. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Skipan. Já.
Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Sækið fram. Tilbúið. Til orustu slag. Hver er það? Tilbúið. Atrás. Skipið. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, til orustu slag. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Já, til orustu slag. Hver er það? Já. Til orustu slag. Tilbúin. Ég vil. Sækið fram. Til orustu slag. Tilbúið. Hver er það? Já, tilbúin. Til orustu slag. Atrás. Skip. Samþykkt. Hver er það? Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Hver er það? Orustu slag. Já. Tilbúin. Til orustu slag. Já, samþykkt. Til orustu slag. Skip. Já, til orustu slag. Til orustu slag. Til atrás. Já. Isso aí, gente. Olha só que beleza, hein? Ganhamos de uns 7 pântanos aí. O cara é brabo, né, velho? Tentou, mas a vitória foi nossa. Salve, rapaziada, uma boa tarde, um bom dia e uma boa noite a todo mundo aí que está assistindo, né? Aqui quem tá falando é o OnuPonexter. Sempre temos nossas lives aí diárias de Age of Mythology e hoje eu tô preparando aí um tutorial aí de como jogar de Thor versus a civilização aí do oponente. Eu ainda não sei qual civilização vai ser, mas já vou pedir para vocês aí deixar o like, se inscrever no canal, para quem gosta desse estilo de jogo, né? Vai passar um tempinho com a gente aí nas nossas lives, nos nossos conteúdos aí. E é isso aí, pessoal. Vamos ver que jogo vai ser aqui. Tommy 2024 versus OnuPonexter. Como jogar de Thor versus Ra. Vou tentar ganhar dele, né? Que basicamente, pessoal, o mapa ele é um mapa aberto, né? Difícil o cara conseguir se defender muito bem. Então, a estratégia melhor aqui, olhando para o mapa, pelo que eu tenho observado que está explorado ainda, na minha cabeça já vem uma estratégia de jogar mais agressivão do que tentar pegar 2TC, boomar e vendo o que vai dar, saca?
Porque um egípcio, quando ele tá muito grande, fica muito difícil você ganhar dele, né? Então é bom que você consiga ganhar no começo, né? Ou pelo menos atrapalha o máximo possível a economia dele no começo do game. Deu uma travadinha aí. Voltou. Então acho que vai ser essa estratégia que a gente vai tentar, né? Se eu perder ou ganhar, galera, eu vou soltar o vídeo no canal aí. Pra vocês analisarem aí também porque perdi também, caso a gente perder. O que eu deveria ter feito aí pra ter ganho. Vamos ver se esse lag se estabiliza, né? Não era pra ter esse lag não. Mas agora vai se estabilizar. Ele que é boa, né? Se ele pegar é ruim pra gente, porque pra egípcio conseguir fazer uma unidade mítica mais rápida é bacana, né? Principalmente aquelas cobrinhas jacarezinho que o rato tem. Tô achando que o mapa ele veio com pouca caça também, né? Aí a gente pensa em fazer uma situação mais agressiva e depois não tem mais caça, né? Esse mapa normalmente ele vem com bastante casca. Acho que eu não explorei direito. Aí achamos aonde caçar pela segunda vez. Excelente, né, pessoal? Fazer um tempo um pouquinho mais avançado, mas nem tanto. É uma maneira ali que vai facilitar a gente jogar no ataque, né? Que assim que sai a Valkyria, a gente já consegue atacar ele, né? Tá com bastante lag, então eu aproveito para tentar explicar alguma coisinha ou outra aí, né? Aqui é o Vulgar que a gente está jogando, a gente não está jogando na Steam. Então tem algumas funcionalidades a menos aqui nesse servidor que a gente está jogando. E não era para ele estar com todo esse lag não, cara. Não sei o que esse cara tá apontando. Porque pra nós aqui tá bem liso a internet, tá? Tava usando de boa. Aqui hoje eu acho que o Brasil inteiro vai ter muita chuva, né? Muita tempestade, então. Pode ser que seja isso, mas aqui onde que eu moro ainda não chegou não. Estamos quase na hora de upar já. A gente já tá na hora de upar, né? Trazer um pouquinho o up aí, né? Vocês viram? Comum, né? Nada sai perfeito.
pela configuração do mapa aqui, achando uma comida que a gente precisava, né? Porque o Ra não precisa se preocupar muito, porque tem a chuva, né? E pode fazer fazenda mais barata. Então... Vamos ver como é que vai ser aqui. Ainda não peguei a visão da onde ele tá caçando, não tem essa informação aí. Só que eu não vou andar com esse porque ele é mais lento, então eu vou esperar o pai sair a Valkyria para poder explorar mais rápido, né? Só esperando aí esse lagzinho bem nervoso, hein, cara. O lagzinho do mano tá brabo, hein, velho. Skip. Ég vil. Skip samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Tilbúin? Já, samþykkt. Já. Hver er það? Então é isso, né, pessoal? Olha lá que eu falei pra vocês, ó. Tô explorando o Valkyria pra ver se eu acho onde tá a caça dele. Pelo tempo que ele demora pra upar aí. E o up que ele fez, né, que tá, pode ser que ele vai upar pitar 2 TCs. Vamos ver se ele tá no outro TC, porque nesse ele não tá, né? Deve estar do outro lado mesmo. Até por aqui. Vamos ver se a gente consegue chegar a tempo. Pedir, né? Acho que não vai dar tempo de pedir, não. Se ele estiver pegando 2 CC. Eu vou mandar a compra pra esse lado. A Valkyria mata a cobra, digamos, com uma facilidade. Ok, né? Deve ter uma boa noção do jogo. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Foi o que a gente falou, ele pegou 2 TC, mas ainda a gente não tem informação de qual TC que ele pegou, né? Tem uma girafa morta por aqui. Vamos tentar ver o que ele tá aprontando ali. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Ele conseguiu o que ele precisava, né? 2 TC. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Mas também a gente conseguiu achar a caça dele agora, né? Deixa eu saber onde tá esse. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Orrustuslag. Skip. Orrustuslag. Sækið. Fram. Sækið. Fram. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ele usou uma boa estratégia, ele puxou os dele, mas até o momento ele não sabe onde está o segundo TC dele, não. Skip. Samþykkt. Orrustuslag. Til orrustuslag. Skip. Orrustuslag. Sækið. Fram. Skip.
Skip til orrustuslag. Ég vil. Skip samþykkt. Já, Ég vil. Skip samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skip samþykkt. Ég vil. Til orrustuslag. Ég vil. Fyrir samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skip samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Fyrir það. Satt. Skip samþykkt. Já. Skip samþykkt. Skip tilbúin. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já, sækið fram. Já, samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Til orrustuslag. Skip. Samþykkt. Skip. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Skip. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, skip. Til orrustuslag. Já. Rás. Samþykkt. Já, tilbúin. Já, skip. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Skip. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, skip. Ég vil. Já, sækið fram. Til ég vil. Já, skip. Samþykkt. Til orrustuslag. Já. Skipan samþykkt. Veiðimaður. Já. Skipan til orrustuslag. Já. Ég vil. Fyrir það. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Já. Skipan. Já. Ég vil. Skip. Já. Skip. Já. Grjótsveit. Tilbúin. Já. Grjótsveit. Já. Já, skipan. Satt. Ég vil. Satt. Já, skipan. Já, tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Satt. Já. Aqui a gente vai murar o segundo ouro dele, né? Samþykkt. Rás. Samþykkt. Til orrustuslag. Sækið. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Orrustuslag. Tilbúin. Já. Skip. Orrustuslag. Já. Rás. Já. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Skip. Ég vil. Ég vil. Til já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Satt. Hver er það? Ég vil. Já, ég vil. Ég vil. Já, til orrustuslag. Skipan. Sækið. Tilbúin. Já, samþykkt. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt.
Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin, já, satt, ég vil. Já, ég vil. Já, tilbúin, ég vil. Tilbúin, já. Já, hver er það? Ég vil, samþykkt, ég vil, veiðimaður. Skipað. Hver er þar? Já. Tilbúin, sækið fram. Já, til orrustuslag. Sækið fram. Skipan. Skipan. Rás. Til orrustuslag. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Skipan. Skipan. Já. Hver er það? Já, samþykkt. Já, samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Já, skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Skip samþykkt. Ég vil ráð. Tilbúin. Já. Hver er það? Timbursatt. Já, samþykkt. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Skipan. Skipan. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Rapaziada, eu acho que tá dando certo aí, né? A estratégia nossa de até o momento. Tilbúin. Til orrustuslag. Tilbúin. Satt. Hver er það? Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Til orrustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. Timbursveit. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Skipan. Ég vil. Timbursveit. Ég vil. Tilbúin. Sækið fram. Já, sækið fram. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Timbursveit. Tilbúin. Til orrustuslag. Já, samþykkt. Hver er það? Ég vil. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Skipan. Já, skipan. Já, sækið fram. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Ég vil. Samþykkt.
Samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Orrustu slag. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Hver er það? Hver er það? Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Ég vil. Rótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Orrustu slag. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Hver er samþykkt? Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Rækið. Fram. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Skipan. Satt. Timbursveit. Grjótsveit. Ég vil. Grjótsveit. Skipan. Samþykkt. Rótsveit. Ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Hvað er það? Já. Skipan. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Orrustu slag. Ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Rótsveit. Tilbúin. Já. Orrustu slag. Já. Skipan. Já. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Grjótsveit. Samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Fjósamaður. Tilbúin. Skipan. Já. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Hver er það? Ég vil. Hver er það?
something till oorste slag. Ja. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Sækið fram. Já. Ég vil. Sækið fram. Skipið. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skip. Sækið oorste slag. Tilbúin. Samþykkt. Til oorste slag. Skip. Tilbúin. Sækið fram. Já. Skip hann. Ég vil. Sækið fram. Hver er það? Tilbúin? Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Þrjóðsveit. Já. Sækið. Já. Til oorste slag. Hver er þar? Skip til oorste slag. GG, mano. É isso, né, rapaziada? Empregamos um bom jogo aí. Não pode deixar o egípcio livre, né? Então foi o que a gente fez. A gente fez ele usar recurso da clássica. A gente raidou bem. Começou com essa patifaria aí de catapulta aí. Eu soltei o Agna aí pra garantir o jogo, né, velho? E aí nós já ia matar esses dois fortes, pegar esse ouro aqui de cima. Ele não ia poder rodar a caravana porque ele estava com 2 TC só, a gente estava com 4. Né, e a população dele ia pro saco, mas não ia ter guerreiro. É uma análise bem clara aí do jogo, é um jogo bom. O cara é bom também, jogamos uma partida da hora. Espero que vocês tenham gostado aí, deixem um like aí no canal. Se inscreva no nosso canal aí, a gente sempre traz esse tipo de conteúdo.
Gardenia. Viva a essência desse encontro. Lila é o Boticário. Nutella combina com pão quentinho, com pão de queijo e com sorriso. Feita com ingredientes de qualidade como avelã e cacau. Todo café da manhã combina com Nutella.
இந்த 2K ஜென்ரேஷனுக்குள்ள ஏ சர்டிஃபிகேட் படமும் இருக்கு, யூ சர்டிஃபிகேட் படமும் இருக்கு. ப்ராமிஸ்? இதுல என்ன சர்டிஃபிகேட் படம் உனக்கு வேணும்? எனக்கு யூ சர்டிஃபிகேட் படம் தான் வேணும். விட்டு கொடுத்து Bem-vindos à Unip. Meu nome é Otávio Turolo e sou professor de medicina do curso da Unip. Hoje quero demonstrar para vocês por que o curso de medicina da Unip é excelência e qualidade na formação médica. Na Unip, acreditamos que a base de uma formação médica de qualidade está na excelência acadêmica e no acesso a um corpo docente altamente qualificado. Nossos professores são mestres e doutores, com ampla experiência tanto no ensino quanto na prática médica. Isso garante que nossos alunos recebam uma educação que integra o conhecimento teórico sólido, as vivências práticas reais, preparando-os para os desafios do mercado de trabalho. A infraestrutura é um dos grandes diferenciais do curso de medicina da Unip. Contamos com laboratórios modernos e bem equipados que possibilitam o desenvolvimento de habilidades práticas desde os primeiros semestres. O uso de tecnologias avançadas como simuladores de alta fidelidade e ambientes que reproduzem situações clínicas reais proporcionam aos nossos alunos um treinamento prático e seguro. Adotamos uma metodologia de ensino inovadora, que promete o aprendizado integrado. Deste modo, teoria e prática caminham lado a lado. Os estudantes são desafiados a aplicar o conhecimento adquirido nas salas de aula em atividades práticas, como discussões de casos clínicos, simulações interativas e atendimentos supervisionados, desenvolvendo assim habilidades técnicas e comportamentais indispensáveis à prática médica. Na Unip, estamos comprometidos em formar médicos altamente capacitados para enfrentar os desafios da prática médica atual. Se você busca uma universidade que combina tradição, inovação e uma sólida base humanística, venha conhecer o curso de medicina da Unip. Estamos de portas abertas para te receber e ajudar a construir o seu futuro na área da saúde. Transforme o seu sonho de ser médico em realidade.
O óleo milagroso nutre e não pesa. Brilho imbatível. Pantene. Mac Friday. Meus amores, é isso mesmo. Big Mac por R$7. É isso aí, Big Mac por R$7 para quem comprar pela primeira vez no app do Mac. Pensou que a mamãe aqui não ia comandar tudo? Aqui é oferta pra valer. Compre pela primeira vez no app do Mac e aproveite. E prepare-se, a Mac Friday tá só começando, viu? Mac Friday, Vevé tá no comando e o Mac cheio de ofertas. Para papapá.
já começou no Magalu, com ofertas antecipadas para você comprar agora. Corre pro app. Chegou o novo Comfort Boom, primeiro perfume de roupas em cristais, com 20 vezes mais perfume. Primeiramente aí, uma boa noite a todos, pessoal. Aqui quem tá falando é o Ono Ponexter, jogador de Age of Mythology. Espero que todos estejam bem, né? Sintam-se bem-vindos aqui no canal. Nosso canal é um conteúdo variado aí, né? A gente, além de fazer lives de jogos, a gente deixa um diário de família no canal, vai ter algumas brincadeiras de vez em quando, algumas receitas. Então a gente traz bastante coisa diferente aí no canal, né? E uma delas aí é jogar Age of Mythology, né? No momento aí a gente tá jogando Age of Mythology Extended Edition, né? E sonhando que tá jogando Age of Mythology Mythology. Vamos nessa play aí, a Steam tava atualizando, né? Pra quem não sabe onde que joga Age of Mythology, é através da plataforma Steam, né? Se digitar no Google aí, isso aqui ó, STEAM, você vai encontrar lá pra você fazer um download. E aí depois disso você vai poder comprar, né, o jogo que você quiser aí. Hoje o que tá mais hypado aí é o Age of Mythology Reload, né? É o mesmo jogo que nós vamos jogar, só que é a última versão. Quer dizer, não dá pra comparar com o mesmo jogo, porque é melhor que o mesmo jogo que a gente vai jogar, né? Ô Arthur, mano, eu não consegui rodar o Reload naqueles testes beta, tá ligado? Então assim, mano, eu vou ficar de olho, mano. Se cair bem o preço aqui, eu compro. Deixo ele guardado na Steam, né, mano? Nem sei quanto que ele tá custando agora, pra falar a verdade. Eu lembro que quando lançou, os caras estavam falando que tava coisa de 150, agora acho que tá 100, né? Então assim, tomara que tenha, mano. Eu acho que tem sim, sempre tem alguma promoção, né? Sempre tem alguma promoção rolando aí. Mas o foco aqui agora é o PC Gamer nosso, né? E depois do PC eu acho que vai estar mais barato ainda. Se você tiver um PC que roda, mano, se tiver com condição e 180, uma grana, hein, mano. É o preço do gabinete, tá ligado, mano? Eu tô querendo montar um PC Gamer. Então, tipo assim, não adianta eu comprar o Reload primeiro sem ter um PC, mano. Eu não consegui rodar no PC não, mano. 170? Ah, mas sempre sai, velho. Sempre sai alguma promoção, né, cara? Agora tá mais hypado depois que baixa o hype, né? É que nem um gráfico, cara. Não dá pra saber, né, velho? É foda. Eu acho que você tem que, tipo, sei lá, mano. Acho juntando até uns 170. Aí a hora que você tiver com 170 na mão, mano. Aí você, tipo assim. Ah, já segurei sem o Reload por quanto tempo? Quanto tempo mais eu aguento? Aí você pega e... Então, Arthur, cara, eu tenho dois moleques, né, velho? E os moleques veio com o computador aqui jogando e tal.
Eles não curtem muito celular, mas eles gostam do Minecraft, tá ligado? Jogar o Minecraft um pouquinho assim, tal. E aí o maior, né, acho que na escola, o moleque troca ideia, joguinho lá. E aí eu já quero, tipo, fazer um PC Gamer bom, velho. Porque, mano, aqui, se eu comprar só para jogar o Retold, velho, agora tá me falando de um jogo novo aí, daqui a uns anos aí, tipo, calma, esse moleque vai ficar na minha cabeça, né? Então eu já vou fazer um bagulho já pensando em mim e na tropa, tá ligado? Tipo, mas é amigão assim, né, os dois, né? Então, tipo, aí já faço um negócio dentro do quarto deles lá, boto o PC lá, já vou ensinando eles a mexer. O maior já faz aula de computador na escola, né, mano? Então ele já tem uma noção, ele ensina o menorzinho, pá. Pô, velho, valeu pelas palavras, mano. Que bom, mano. Que bom, velho. É, cara, a galera falou que ia morrer o Extended Edition. Teve uns primeiros dias aí que eu assustei, velho. Eu achei que não ia dar pra jogar mesmo e tal, né, velho? Porque tava demorando demais pra achar os games aqui. Tendo paciência pra jogar e segurar o tempo que demora pra achar os jogos aí. E a partida, depois que começou, velho, 30 minutos de partida aí, mais ou menos, em média, né, mano? Eu gosto de fazer umas partidinhas mais longas, mesmo quando dá pra eu acabar antes, pra descansar a cabeça ali. Eu falei, vou jogar mais um pouco, vou tentar fazer isso, vou tentar fazer aquilo, eu acabo entregando o jogo, velho. Tipo, a gente joga pelo passatempo, esfriar um pouco a cabeça também, tá ligado? É bom, né? Além do que a gente une o útil agradável, né? No meu caso aqui do canal, né, mãe? Quando o canal não era monetizado, eu só jogava, né, mãe? Ó, deixa eu Twitch que tá pausando. O som alto aqui. Vou deixar aqui. Vou ficar olhando aqui. A gente joga e às vezes pega uns pingadinhos aí, né? Uns truquinhos agora, tá ligado? Então, mano, não tá deixando de fazer o que nós fazia, não. A gente só tá ligando a câmera e jogando. E tentando perder a inibição e conversar com a galera, né? Só vou deixar aqui, eu tô vendo, eu tô acompanhando aqui pelo celular, né? Assim que achar o jogo aqui, eu já volto. Conte com Enterogermina, o único com enterosporos que restabelecem e equilibram a flora intestinal.
Mapa é tundra. Nós é Thor. Isso que importa, né? Mapa tundra, nós de Thor. E vamos ver o que vai arder aqui. Vou anunciar. Tudo trabalho. E Uranus, Kaiserlex. O papel puxou João. Nossa, deve ser um Smurf bem troll mesmo, né, velho? Alguém aí falou, vou. Minha meta agora é deixar o pônei com o ponto. Uranus contra Thor aqui. Nada resolvi aí. Começando tarde aqui ainda. O cara não é 1400 nunca, né, velho? É uma conta troll aí, né? Então, mano. Exatamente, mano. É questão de prioridades, né, mano? Tipo, esse gamer, alguns, mano, deixa de ser muquirana, vai lá e compra, não sei o que. Ué, mano, é prioridades, né, velho? Relíquia que ele pegou ali do um par de leões dourados. Eu gosto demais dela, cara. Principalmente pra se defender, né? Ainda que aqui quando você põe lá dentro do templo, toda hora saem dois leões, né? Eles morrem, aí depois tem um período, aí eles reaparecem, né? Eles não morrem e já aparecem instantaneamente do templo. Mas a relíquia é muito boa, essa relíquia de um par de leões dourados. Os leões são fortes nas batalhas, cara, porque confunde também na micragem do oponente. A cor dele, por ser meio marronzado e tal, assim, não tem cor de guerreiro, né? Então na hora que você vai lutar ali, às vezes ele tá matando um monte de tropa sua sem você perceber, cara. Também tem essa. Leãozinho é brabo, velho. Ele é meio fortinho, né? Pantene Queratina, seu cabelo sem frizz e blindado. Pantene. O cara não é 1400 nunca, né? Aqui na live a gente faz a live aqui, a molecada vem trollar, né? Quem gosta da live
Frola. Cara, gosto de ver ela ficar puto. É um entretenimento, né? Fazer o quê, né? Uma prestação que esse cara é. É. Olha lá, os Leão. 7 de ataque, 80 de vida, né? Mas eles estormam, pegam informação. É isso, cara, deve tá começando mesmo, velho. Tu tá tirando onda, tá ligado? Joga uma bala assim, depois na próxima o cara começa a acertar a tua. Olha lá o Leão batendo na Valkyria, velho. É isso que eu falei. Ah, mano, esse cara é muito troll, velho. A pontuação do cara tá igual a nossa. E 400, o cara não deve ser, não. Ele tá upando os recursos tudo bonitinho, né? Ah, o Leão daí, ó. Fez toda a diferença.
Novo Head and Shoulders limpeza eficaz. Refrescância e limpeza profunda até o fim do dia. Mac Friday. Cheeseburger pra quem é Mac Lover. Se eu tô no comando, não tô? Então vamos começar com tudo. Vai ter cheeseburger pra todo mundo que comprar e se identificar no meu Mac. Isso mesmo, gente. Não tem valor mínimo. Compre e receba 12 mil pontos extras pra resgatar o seu cheeseburger. É o seu amor pelo Mac retribuído em forma de pontos extras. Ou melhor, de um cheeseburger quentinho e delicioso. Serão milhões de cheeseburgers pelo Brasil todo. Mas se ligue porque é só de 4 a 10 de novembro. Então baixe agora o app do Mac e aproveite. Mac Friday. Comigo no comando e um Mac cheio de ofertas. Para papapá. O cara tá trolando, né, mano? Começou ruizão, agora já começa. Vamos ver os loop de. Não. 1400 mesmo, tá começando a jogar. A gente até pensou que fosse trollagem, mas não foi não. Alguém que deve estar começando a jogar o jogo aí, tava meio perdido aí no confronto. Tem muito Smurf, né? Esse daí não foi Smurf não. Pelo menos não aparentou nessa partida não. Ele evolua e vai passar com a nossa pontuação de breve. A gente já volta aí, né? Primeira partida é o Wings. Já que a gente já vem para soltar a partida número 2.
velho demais para aprender? Conheça o Guia Pro-Idade exclusivo de Nutren Sênior e saiba mais. Master. Surf. Ó, que sucesso, hein? Achamos a Branos. Pô, que da hora, né? Tá tendo uma galera nova aqui jogando também, né? Pô, bem legal, né? Às vezes o PC não rodou o Retold, mas gostou do game, comprou o EA e veio pra cá, velho. Porque, tipo, hoje tá sendo aí, se for legítimo também esse aqui e tal, tá sendo massa mesmo, tipo, tá sendo umas partidas e tal, uns jogos mais competitivos. Vamos lá ver que o jogo tá vivo, né?
Mãe, nós somos a resistência do Age of Mythology Extermination. Aí é foda, né? Caralho. Só porque não roda meu filho, você não aguenta hoje. Mas deve ter muita gente igual eu também que não roda isso aí. Que tá aqui, né, mano? Que curte o game aí. Vai passando aos poucos, muito hoje. Tem gente que também pode ser que não gostou e gosta mais desse. E andando, cada um tem o seu, né? Essa lenda. Vamos, né? Pra tudo aqui. Se não for Smurf, fica feio, né? Quer dizer, se for Smurf. Se não for Smurf, fica feio perder pelo nível, né? Porque a gente vai ser na hora, mano. Não sabendo que vai ter uma vantagem de ganhar. Aí vai ser um jogo meio em mamão, tá ligado? Tem muitos medos demais até. Se o cara for só em nível de ponto, for fazer fake, né? Não sei não, tá meio suspeito. Tá fazendo tudo corretinho, né? Conta nova às vezes, né? Seguir a cauda do mestre, né? Você tá começando também, né? Procuramos nesse mapa aqui, o oceano, só se ele estiver pegando 2 terceiros. Nada, cara. Vai jogar mesmo, tá pegando 2 terceiros. Tá nova assim. O Smurf. Vamos ver. Ele tá jogando certinho, mano. Vai acender. É uma atitude de estranha, né? Se ele não estiver puxando 2 TC, mano, aí ele é 1600 mesmo.
player novo que tá começando a jogar. Muito legal, cara, porque a galera tá curtindo Age of Mythology, isso que importa, né? Sei lá, aconteceu, não dá pra falar alguma coisa. Não, mano. Player novo também, da hora, velho. Vamos vendo aí como é que tá aí o Age, parece que tá nascendo da cinza aqui, ó. Mano. Sabe o que é mais da hora, velho? Essa galera nova aí, quando pede pra aprender, velho, aprende já com os melhores, né, mano? Porque tem oportunidade de ver stream, né? Já chega já com... assistir umas partidas, ver como é que funciona. Parece que é legítimo. Não sei. Os upgrades, né? Meu Deus. Mano. Não sei não, mano. Aqui não tem
jogo dele, se ele não aguenta esses blocos. Ei, caralho. O cara é esperto, mano. Mas nós demos prejuízo pra ele. Mais do que ele pra nós. Mas bobinho o cara não é não, velho. Ele tá voltando a jogar. Ah, jeito.
baixo, meu. O cara já tá começando bem, tá ligado? Que leva jeito. Mano, o cara vai no lugar certo. Gravando realístico. Rapaziada. Mãe, ele guardou com o e vai dizer guardou com o amor. Muito bom. Papai comeu futuro e papai ficou bom, mãe. Hoje eles comeram. A vovó? Vai, papai. Acabou, vocês comeram? Não, não comemos não. Mãe,
Equador. Mãe, Equador. Mãe. A mãe compra outra. Mãe. Aqui que eu falei, eu gosto de ver o jogo pesado. Vocês gostam de... Ô João, você quer bisnaguinho ou pão puma, filho? Bisnaguinho. Quer bisnaguinho? Lembra que a mãe dividiu? Acabou. Eu tava. Não, cara, é hit real mesmo. Tá começando. É um nível dele mesmo. Ele leva jeito, né, cara? Ih, não vai ganhar nunca mais, cachorro. Muito bom. Vou botar essa coisa dele. Vou ter que agora. Seu otário, mãe. E... Por favor. Mas eu otário, então vou comer. Vou fazer um dia. Eu sou mãe, ele pode sua comida? Vou contar. Não sei. Eu vou contar, amor. Fica com hoje. Para de me bater! Não tem vovô! Não tem! Você quer ajuda? Ragnarok histórico pro nosso canal, hein? Será que vai ser o maior pop de Ragnar? Nós conseguiremos?
338. Eu vou pensar se não vou competir. Que isso, mano? Tiver isso, vai lá. Nossa. Que bom, né? Galera nova jogando aí. A gente no canal fica feliz aí, né? Vendo carinhas novas jogando Age of Mythology. Já volto aí, galerinha.